Улуустааҕы киин библиотека коллективын аатыттан бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтарын үүммүт Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт бары үтүөнү, кытаанах доруобуйаны! Бүгүн биһиги бары билэрбит курдук бу күннэргэ таҥха хаан сатыылаан турар кэмэ. Баччаларга былыр-былыргыттан биһиги өбүгэлэрбит билгэлэнэр, ким туох кыахтааҕынан уонна сатыырынан араас билгэлэри, айылҕалаах дьону кытта сибээстэһэн бэйэлэрин тургутан көрөр, араас ньымалары туттан кэлэр сылга туох күүтэрин уонна тугу былаанныахха сөбүй кинилэр ыйыталаһан билэллэр этэ. Биһиэхэ бүгүн киин библиотекаҕа биһиги ыҥырыыбытынан биир дойдулаахпыт, айылҕаттан айдарыылаах, элбэх хоһоон ырыа, хоһооно ырыа буолбут, элбэх айымньылара республика хаһыаттарыгар, сурунаалларыгар, сборниктарга уонна бэйэтэ туһунан кинигэ таһааттарбыт биһиги Урут уруккаттан бары билэр Араҥас сулус диэн литературнай түмсүү биир эмиэ саамай активнай кыттыылааҕа, Тааттаттан тардыылаах кэрэ киһи уонна оттон эппитим курдук бэйэтэ айылҕалаах киһи Мария Николаевна Большакова Санаайа ыалдьыттыыр. Онон биһиги библиотекалар Санаайаны уруккаттан билэбит диэн уонна оттон бэйэбит доҕорбут кэриэтэ киһи бу бары билэрбит курдук республикаҕа биллэр Араҥас сулус түмсүү Таатта иһигэр үөскээбитэ биһиги ытык киһибит Суорун Омоллоон алгыһынан тэриллибит түмсүү күн бүгүҥҥэ дылы биһиги айар-суруйар дьоммут киэҥник, үрдээҕин тэтимнээхтик республикаҕа биллэр-көстөр гына үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьалларыттан биһиги астынабыт уонна киэн туттабыт. Бүгүн биһиэхэ эппитим курдук Санаайа ыалдьыттыыр. Бааргын да Санаайа киирдин. Истэбит. Бу мин кэннибэр Санаайаҕа аналлаах быыстапка турар. Кини бастакы ырыанньыга 2001 сыллаахха тахсыбыта. Ону тэҥэ бу хомуурунньуктарга Араҥас сулус хомуурунньуктарыгар тахсыбыт айымньылара бу тураллар. Биһиги кини ырыаларын да билэбит, оччотооҕу тоҕуһун сылларга бу уостан түспэт үрдээх үчүгэй ырыалардаах, сорохтор да истэн билэрбит да буолуо. Онон Санаайаны бу көрсүһүүнэн эҕэрдэлээн туран, биир дойдулаахтара эйигин ытыспыт тыаһынан көрсөбүт. Мария да диэтэхпинэ синини, Санаайа. Эйиэхэ билигин биһиги тылы биэрэбит дьээн бу кылгастык айар үлэн да туһунан, оннуттан бу айылҕаттан айдарыы, бу көрбүөччү буолуу диэн эмиэ да сүрдээх уустук айылҕа бэссибит талаана буоллаҕа дии. Ону эн дьэ бу хаһааҥҥыттан билэн, бу билигин эн үрдээх эппиэтинэстээх адвокат үлэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаргын биһи эмиэ билэбит. Онон оттон кылгастык саас-сааһынан бэйэҥ тускунан кэпсииргэр көрдөһөбүт. Баһаалыста. Эм туспунан кэпсээтэхпинэ, улаханныктан билим баҕарабын. Мин буоллаҕына бэйэм Уруубунан, аймахпынан тэнийбит сирим төрдүбүт биһиэнэ Таатта. Аҕам төрдүтэ буоллаҕына Муудай Чурапчы. Үөскээбит сирим Таатта Чөркөөҕө. Уонна оттон ол эдэр дьон бара кэлэ сылдьан төрөппүттэрим аҕыйах хонукка Мугудайга бараарылар. Ону төрөтөн кэбиһэннэр атын дойду киһитин курдук көстөбүт. Ол эрэн төрүм мин ол Тааттаттан Ханна да атын сиргэ көһөн олорботоҕум оҕо сылдьан. Арай төрөппүттэрбит суох буолбуттарын кэннэ атын оройуоҥҥа Ньурбаҕа баран үөрэнэн улаатан кэлбитим диэхпин баҕарабын. Биллэн туран, киһи олоҕо олоҕун укулаата оҕо эрдэҕиттэн саҕаланар уонна бу оҕо хайдах хайысханан барара, кини оҕо сааһа хайдах халаллан барарыттан тутулуктаах буолар холобура. Ол биһиги кыра оҕо ааспытыгар тулаайах хаалбыт буоламмыт, атын оройуоҥҥа көһөн, атын оройуоҥҥа олохсуйан, атын омук оҕолорун кытта үөрэнэн, нууччалыы сахалыы кылаастарга көһө сылдьан үөрэммитим. Тылбар-өспөр улахан сабыдыал үөскэппитэ. Гынан туох улаханнык тылбын-өспүн умна сыһан нууччалыы кылааска үөрэнэн төттөрү-таары көһөрөннөр нууччалыы толкуйдуур, сахалыы тылларбын умна киирэн барбытым. Ол эрэн кэнники саха кылааһыгар хаалларбыттара көрдөспүппэр үчүгэй, ыарахан этэ гынан баран ортотунан сахалыы өйдүүр, ортотунан нууччалыы өйдүүр сайдарыгар да наһаа үчүгэйдик ортон иҥмэтэҕим. Онон буоллаҕына, оттон дойдубар кэлэн бараммын оҕо да сылдьан наһаа улаханнык элбэҕи кэпсэппэт этим, тоҕо диэтэххинэ туох тыл мэһэйэ баар буолааччы. Киһи санаатын улаханнык этиэн баҕарар буоллаҕына, санаатын үллэстиэн баҕарар буоллаҕына, туох диэн буолар. Эн этэргин киһи кэпсэтэр киһин, диалогка киирэр киһин өйдүүрүн курдук сахалыы буолла сахалыы этиэхтээххин буоллаҕа дии, нууччалыы буолла нууччалыы. Дойдубар кэлэммин сахалар олороммун нууччалыы саҥарар кыаҕым суох. Сахалыы ортотунан толкуйдуубун эрээри Ээ, саҥарабын эрээри, нууччалыы үксүн толкуйдуубун, ол иһин ыарахаттар бааллар этэ. Оттон инньэ диэбэккэбин син биир төрөөбүт тылым күүһүн, уоҕун ылбыт сир олох олох үөскээбит сирбэр кэлэн, олоҕу көрбүт, билбит сирбэр кэлэммин оттон күүспүн-уохпун ыламмын төрүт тылбар төнүннэҕим дии. Уонна тоҕо курдук сылдьаммын туох суруйар буолбутум. Мин суруйарым буоллаҕына оҕо эрдэхпиттэн баар. Оттон оҕо суруйуута диэн кыра оҕо суруйар, бичийэр буоллаҕына, туох эрэ санаатын кыра эмэ кумааҕыга суруйар буоллаҕына, ол аата бу оҕо чахчы сурук-бичик үлэтигэр сыһыаннаах буоларыгар төрөппүт болҕомто ууруохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, чахчы мин билигин ол оҕо эрдэхпиттэн туох санаабыппын блокнотка иҥ кумааҕыга бэлиэтии сылдьар Онтугай мэнээх буолбатах. Ити деловой качество диэн эбит билиҥҥи аныгы үйэ тылынан эттэххэ. Уонна киһи бэйэтэ туох идэлээх буолуоҕун уже эрдэттэн оҕо бэйэтэ билбэтинэн оҥостор көрдөр суолун-ииһин көрдөнөр диэбит курдук. Холобура, мин ол бастаан бастакы хоһооннорум, ото саҥа хоһооннорум бастакыта даҕаны нууччалыылар игин этэ. Онон буллаҕына бу кинигэм наһаа элбэх дневниктаах этим. Чымдаанынан элбэх соһо дневник даҕаны отол дневник диэн ааттанар гынан баран былыр оттон оскуолаҕа диэн тэтэрээти дневник гынан оҥостор этибит. Онно кыргыттарга хуруйсабыт, баҕа санаалары хуруйсабыт, сибэкки чыычаах иҥ баар уруйдуур этибит. Отто кэнникинэн аһара элбэх секреттээх буолан таххан ок дневниктэрбит кэрийбэт буолан илиигэ бэйэбитигэр хаалааччылар. Ол иһин буллаҕына ол дневникпин тутан бэйэбэр хаалларан кэнники ол күүлэйдэтэ ыыппат буолбутум уонна бэйэм санааларбын сааһылаан суруйар буолбутум. Ону нууччалыы иитиллибит, оттон үксүн үөрэммит оҕо нууччалыы суруйбутум. Уонна бу кинигэбин сахалыы бирибиэттээн тылбаастааммын холобура суруйан иһэммин наһаа үлэлээх буолсу. Онтон нууччалыы үөрэнэн, нууччалыы элбэх бааны суруйбут буоллахпына нууччалыыта бардым. Мин дойдум дьоно бары үөрэхтээх дьоннор, биһиэхэ ону кылгыһыт тудайаарка буолан, үөрэҕэ суох буолан батылла сытар киһи суох, бары үрдүк культуралаах үөрэхтээх дьоннор. Уонна баҕардахтарына даҕаны атын сиргэ илдьэн, холобура киһи тэнитиэн баҕардаҕына, кэпсиэн, хайыан баҕардаҕына, тылбаастыырга иһин эбэһээтиннэй кыһалҕа туруо суоҕа диэммин, чэ, бэйэтэ суруллуохтааҕынан суруллубут тылынан бардын диэн хаалларбытым, ону махтана саныыбын бэйэбэр сөптөөх быһаарыыны ылбыппар. Кини итинник гынан суруйааччы быһыытынан бу бастакы улахан кини бастакы кинигэм тугум буоллаҕа дии икки көрүҥнээх үс үтүмэн тойуга уонна ырыаларым хомуурунньуга. Онтон бу дьоһуннаах улахан кинигэм бу нууччалыы тылынан таххыбытыгар онтон биир өттүттэн мин бэйэм өйбүн-санаабын сааһылаан хайдах хайдан испиппинэн оннук көстөн иһэр. Оҕо сылдьан суруйбуттарым боростуой оҕус тылынан суруллубуттар, кэнники суруллубуттар тэтимнээх оҕустук хайдары туох Туоҕа уларыйан иһэр стилистиката. Хантан хайдан истэҕим аайы, сааһыран өйбүн тутан истэҕим аайы барыта хайдах мин өйүм-санаам уонна бу биллэн туран тугун бэйэм үөрэҕим эмиэ сабыдыалы оонньуур буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына бэйэм көрүүм уларыйар уонна дириҥээн иҥиннээн уонна билиим кэҥээн ньуччалыыта хаалбыта үчүгэй. Ол иһин ньуччалыы мин суруйбатаҕым буоллар эһиэхэ ис-испэр тугу тутан көрөрбүн бэйэм харахпынан көрбүппүн, бэйэм бэппинэн-хааммынан билбиппин хатан ааҕааччыга тиэрдиэм буолуо этэ буолуо, ыарахаттар буолуо этэ дии саныыбын. Онно туох дии саныыбын, ол сынан дьоннор, билэр-көрөр дьоннор истэрин өҥөйөн көрө сатыыллара куһаҕан, мин санаабар, куһаҕан буолуо, кистэлэҥ баар буолуохтаах. Ол гынан баран, мин санаабар, Сорох кистэлэҥи билиэхтэрин эмиэ наада дии саныыбын. Хас биирдии киһи бэйэтэ планета диэбиккэ диэри хас биирдии киһи биһиэхэ сахаларга биирдиибит туспа талааннаах дьоннорбут. Онон хас биирдии киһи сайдыыта бэйэтэ мин суруйбуппун көрөн бэйэтэ сайдыыта сөптөөхтүк баран иһэр дуу, эбэтэр туспа бэйэтэ суолун-ииһин көрдөрөнөрүгэр көмөлөһүөн син, эбэтэр эттэрэ аһаҕас буолан ыалдьаннар иһин холобура сорохтор көрдөр курдук сананааччылар. Сорохтор буоллаҕына туох чахчы көрүүлэнэр кыахтаах эрээри хата оннуларын булан ойуун эттэниитин, ойуун удаҕан эттэниитин ааспаккалар сааһыран бараннар эбэтэр эдэр саастарыгар чэ арааһынай кэмнэргэ буккуллар, тэккиллэр, эрэйи көрөр өй-санаа ытыллыытыгар илдьэр дьоннор көмөлөһүө дии саныыбын. Онно уосанан биһирээн ааҕар ааҕааччы манна бэйэтигэр туһалааҕа элбэҕи билиэн сөп. Уонна мин бэйэм көрөрбүнэн буоллаҕына, олоҕу биһиги таптыыбыт таптыыбыт уонна барыта наһаа үчүгэй сырдык кырааскалаан күн уотун хардаҕатынан көрөбүт, ол наһаа үчүгэй дии көрүүбүт. Ордук оннук көрүүнэн биһи таатталар көрөбүт. Таатталар олоҕу күннээх олох диэн күннээх тааттар, күннээх ачыкылаах диэбиккэ диэри олоҕу күннээх аччык нөҥүө көрөбүт. Ол үчүгэй гынан баран аныгы үйэ балаһыанньата уларыйан иһэр. Ол эбэтэр буоллаҕына, мин ити туох политиканы, ол бу хамсык ыарыыны игин эппэппин. Ол сыанан киһи хараҕар көстүбэт хамсааһыҥҥа эмиэ айылҕаҕа уларыйыылар уонна сайдыы бара турар. Биир тэҥҥэ эргийэн, ол бара турарын билбэт дьоннор онно-манна киирэн биэриэхтэрин сөп. Ол иһин мин санаабар буоллаҕына, холобура, айылҕалыын биир тэҥҥэ эргийсэн баран иһэргэ айылҕа аттыгар туох буола турарын киһи сэрэнэн сылдьара уонна көстүбэт эйгэ киһиэхэ элбэх сабыдыалы үөскэтэрин киһи бэйэтин көрүнэр кыахтаах киһи хоруйан үөрэттэн эбэтэр хатыыр киһиттэн үөрэнэн или сүбэлэтэн харыстанын сөптөөхтүк туттан-хаптан харыстаныан сөп дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ билигин саамай сөп кутталлаах дьэ бу туох диэн сэрии аччыктааһын буолуон сөп, дьабыылыы турда игин диэбит курдук. Ол гынан баран мин санаабар аан дойду Оччолоох ынырыктаахай аймалҕаннаах сэриини, аччыктааһыны барытын көрөн, тулуйан көхсүнэн, киэҥ көхсүнэн тулуйан ааспыта. Ол түмүгүнэн бу үс саханы ордорон баччааҥҥа диэри киһи гынан кэллэҕэ дии. Онон саамай биһиэхэ ити барыта кэлэрин кэлэр, барарын барар буолар буолуохтаах буола турар событиелар. Ол гынан баран биһиэхэ саамай кутталлаах көстүбэт эйгэбит биһигини ыйыстан кэбиспэтэр диэн. Көстүбэт эйгэ диэн ол аата эһиги холобура дьиэ иһигэр киирдигит, дьиэ иһигэр киһи харысхаллаах курдук сананар. Тоҕо диэтэххинэ, дьиэн иһэ бэйэн тутан-хабан оҥорбут дьиэн бэйэтэ харыстыыр энергиялаах буолар. Ол иһин дьиэҕэр киирэн уоскуйаҕын, дьиэҕэр киирэн хаххаллаах буолаҕын. Куһаҕан эрэ дьонтон күлгээннэртэн оттон-мантан буолбатах. Ол оннук туохтар быһаарыллыы бу туохха ахтыллыбат. Туох баар тас эйгэттэн барытыттан көмүскэлээх буолар. Дьон саҥатыттан, айылҕа күүһүттэн Арыйан көрөн куттаныа, ой хараҥа буолбут иһин диэн буолан. Дьиҥэ буоллаҕына ол хараҥа буолбутун иһин диэн буолбатах. Биһи сахалар хараҥаны быыһынан харахтанан сылдьан оттон иннибитин көрүммүт, тыйыс тымныылаахпыт олохсуйан кэлбит дьон буолахпыт. Онон бу күүстэриттэн хайдах харыстаныахха сөбүн, көстүбэт эйгэ күүстэрин кытта хайдах конфликтаспакка, ол аата иирсибэккэ сылдьыахха сөбүн, эбэтэр буоллаҕына аасыһан хаалан бэйэ-бэйэҕэ мэһэйдэспэт гына сөптөөхтүк туттан-хаптан олоруохха сөбүн уонна биллэн туран мин санаабар туох диэн билигин кэнники 20 сылга биһиэхэ эмискэ наһаа элбэх биллибэт продукция кэллэ, хаһан да харахпытыгар харахтаабатах аспыт-үөлбүт тоҕонньон кэлбитэ. Ол кэлбитин кэннэ ыарыы боҕото кэллэ, киһи барыта ыарыһах буолла, аан дойду ыарыыта барыта көптө, онкологияҕа тиийэ. Ол иһин буоллаҕына, мин санаабар, ити барыта сибээстээх, мантан киэһэ бу кэпсэтиилэрбэр итини барытын кэпсиэм. Ону ити 20 сыл тухары тоҕо анньан кэлбит астар сүлүһүннэрэ киһи иһигэр киирэн киһини дьаҥ оҥорон, дьаҥнаан, сүлүһүрдэн, өйүн-санаатын энергиятын сиэн, иһиттэн үөн курдук киһини аккыран оҥорон, аккыран кэскиллээх омуктар оҥороору гынна дии саныыбын. Омук оҥороору гынна, ол иһин мин санаабар, оттон биллэн туран атын омук продукцията күндү үчүгэй буоллаҕа дии. Ону сөбүгэр сөптөөхтүк аһа элбэҕи киллэриэ суохтара этэ. Киллэрбитин да иһин мин санаабар сөптөөхтүк холобура биһиги бары куоракка да олорооччулар хаһан даҕаны тыа сиригэр олордубатах курдук оттон мылдьыстан көрөөччүлэр бааллар. Ол гынан баран куоракка да олор, ханна да буол, бэйэ продукциятын кыралаан даҕаны оҥорон таһааран сибиэһэй аһынан аһыырга киһи дьулуһуохтаах. Сибиэһэй аһынан бастакынан аһыыр, сиир киһи оттон доруобуйата бэтэрээнэн соҕус буолар. Ити бастакынан бастакы турук. Иккис торум буоллаҕына, ити ис туругун кытаатыыта диэн. Ис туругун кытаанах буоллаҕына, кытаанах эйгэлээх буоллаҕына, өйүн-санаан туруга эмиэ кытаанах буолар. Ол аата эйиэхэ өйгүн-санааҕын ис, ис турукун кытта конфликт суох, өйүн-санаан туругун кытта конфликт суох буолар. Сөп? Ол эбэтэр була киһи толору бөҕө бөҕө буолар уонна аурата ыраас буолар. Мин санаабар, киһи аурата чалахай курдук суураллан уонна ойдубут проблемаҕа көстөрө эбэтэр дьүһүнэ буккуллар эбэтэр дьүһүнэ аҕыйыыра киһи тутахсыйан сылдьар ыарыһах ити барыта билигин эппитричиинэлэрбинэн буолар. Холобура, ону буоллаҕынаттан биллэн туран киһи туохтук көрөр Киһи анаан-минээн настройкаланан көрөр, баҕардаҕына. Мин холобура көрүөхпүн баҕардахпына көрөбүн, баҕарбатахпына вообще көрбөппүн. Барытын сабан баран сылдьыахпын сөп. А так бэйэм аурабын былырыын хайын көрбүтүм. Күн анныгар сиэркилэ утары олорбуппар эмискэ көстөн кэлбитэ. Кыра уолум ауратын былырыын көрбүтүм октябрь ыйга. А так көрөр дьоннор үксэ буоллаҕына туох буолар быһыылаах кистэл буолбатах. Чугас атахтарын анныгар баары холобура ырааҕы киэҥи көрөҕүн, барытын билэҕин-көрөҕүн, дьиэн иһигэр туох буола турарын көрүмүөххүн, истимиэххин сөп, бэйэҥ ханна туох буола сылдьаргын билимиэххин, көрүмүөххүн сөп. Ол эбэтэр дьонноргун, оҕолоргун хатаан эмтээбэт, көрбөт, истибэт буолан хаалыаххын сөп. Ол аата эйиэхэ дьоҕур бэриллэр дьону көрөргөр-истэргэр курдук. Бэйэҕэр диэн ананар буолбатах. Ону мин санаабар айылҕа оннук ситэри маанылаан биэрэр буоллаҕына, киһиттэн сүрэҕэлдьээбэккэ үлэлэһэн Бэйэбиттэн саҕалаан, мин бэйэбин кытта өрүү үлэлэһэбин, эдэр эрдэхпиттэн. Онон Халкы төһө халкынан баран истэҕин аайы барытын бэйэм нөҥүө опыт оҥорон таһаарабын диибин уонна мин санаабар бастаан хатыытыны көрөр кыахтаах буолара буолуо. Ол иһин буоллаҕына бастаан бэйэтин эмтээн дуу, или бэйэтин ауратын көрүнэн дуу, или туох бэйэтин ситиһиилээх оҥорон дуу, доҕотторун, табаарыстарын өрө тардан дуу. Онтон мин санаабар оннук киһи бэйэтин ис-иһиттэн сахалыы өйүнэн-санаанан иитэн, үөрэтэн таһаарар талааҥҥын айылҕаттан бэриллибитин өссө эбии мин санаабар чочуйан биэриэххэ сөп. Ол иһин мин холобура бүгүҥҥү прогрессивнай улаата инники дьулуһар былааным үлэлэһэ сылдьар ити былааным диэн бэйэбин элбэхтэ көрүнэн бэйэм самопознание диэн, бэйэни билии диэн. Ол эбэтэр мин бэйэбин төһө да үчүгэйдик билбитим иһин сайдан хаҕырыйан иһэбин, ол иһин онтугайбын үөрэтэбин. Аурам холобура киһи ауралаахпын, онон бүттэ сылдьабын курдук дьиҥэ уларыйар. Ханнык кэмнэргэ уларыйарый, хас сардаҥалаах буоларый, хас дьүһүннээх буоларый, ый ханнык кэмнэригэр уларыйарый, дьыл ханнык кэмнэригэр уларыйарый, намыһах энергетика онно оруолу оонньуур дуу, куһаҕан тыл оруолу оонньуур дуу, үчүгэй тыл оруолу оонньуур дуу, уопсайынан оннук уонна уопсайынан туох диэн бэйэҥ дьиэн иһигэр туох эмэ холобура наадалаах кыракый быһылаан иһин таххар диэбит курдук. Дьэ бу туох көрбүөччүбүт дьиэ иһигэр олорон эрэ быһа холоон эттэххэ суумката бүтэ хаалар эбэтэр туох эрэ туһанар тарааҕа дуу туга дуу. Онуттан тарааҕын ыйдаан көрдүүр булбат буоллаҕына мин санаабар оннук киһи оттон бэйэтин көрүнэр кыаҕа суох киһи дьону көрбөтө буолуо. Ол иһин бэйэтин көрүнэр малын-салын тааж аттыгар сылдьан бүтэр буоллаҕына, атаҕын анныттан кытта булар буоллаҕына, мин санаабар, киһи бэйэтин совершеннай тас эйгэҕэ тахсан баран атын ойууннары, удаҕаннары кытта опыт атастаһар кыахтаах. Оттон сахалыы эттэххэ ойуун удаҕан дьиҥэ ити биллибэт эйгэни көрүү, аны маны таһынан түүлүнэн көрүү эмиэ баар. Ону ол информацияны атастаһыы уонна ол барыта холобура миэхэ сүүһүнэн элбэх ньымалар бааллар. Хайдах ону эрийэн таһаараҕын, хайдах ону эргитэн таһаараҕын, хайдах ону уунан ыытаҕын, салгынынан ылаҕын, киһи иһигэр киллэрэҕин, айаҕынан киллэрэҕин, кэннинэн таһаараҕын, хараҕынан киллэрэҕин, наһаа элбэх методтаах. Кумааҕыга да биэрэн ыытыаххын сөп, предметин уларсан дуган ыытыаххын сөп, ыраахтан да ыытыахха сөп, куйуур курдук. Наһаа элбэх ити туох. Ону биһиги билигин мин санаабар, мин үөрэтиибинэн эһиги бүгүн аҕа истэргит буолуо, оттон бабат диэбиккэ диэри. Дьиҥэ мин көрөрбүнэн ити Восток тигилэр уруккуттан итиннигинэн дьарыктанар уонна мин санаабар улаханнык итиннэ хайдыбыт дьоннор дии саныыбын. Биһиэхэ итинник биһиэхэ туох буоллаҕа Эмтээһин эмтээһин иһин эрэ диэбит курдук. Онтон итинник арааһынай направлениеларынан ылсан дьарыктанар биһиэхэ туох даҕаны научнай институт да суох, онно ким да кинигэ да суруйбат, ким даҕаны ол направлениены кэтээн үөрэтэн да көрбөт. Мин санаабар, туох ити суруйбут кинигэбэр курдук боевая магия эҥин диэн баар. Холобура, ыраахтан олорон информацияны ааҕан, ити мин санаабар сатаннаҕына туох үчүгэй уонна боростуой. Таһырдьаттан туран көтүллүбүт дьиэҕэ ким хаста киирэн таххыбытын, аата кимин ханна барбытын батын билиэххэ Уопсайынан үчүгэй. Онон мин санаабар, көрөр талааннаах буоллаххытына хайыннараргыт ордук. Ол талаан ол киһи ханна эрэ харчы өллөрө барарыгар иҥ диэн буолбатах буоллаҕа. Мин санаабар ол харчы кэлэтиитэ буолбатах. Уопсайынан ол наһаа ол харчы кэлэтин дьону көрөрүнэн үлүһүйбэт ордук. Сайдыыга аналлаах буолуохтаах, онон туһалаах өттүгэр. Туох эрэ улахан туһаны-көмөнү оҥорорго туох направленнай буолуохтаах, ол аата онно туһаайыллан иитиллиэхтээх дии саныыбын. Оттон бэйэм бу оттон кинигэ туһунан кэпсээһиҥҥэ ханан эрэ ити онон-манан хайдах эрэ даҕатар итинник кэпсээтим. Оттон бэйэм идэбин пока тугу даҕаны кэпсээбэт инибин, онтугуйум олох туспа атын вопрос биэрдэхтэринэ мин эппиэттиирим тоҕоостоох буолуо диэхтибин. Мария Дмитриевна махтал салгыы булланан бу батсаабынан киирбит ыйытыыларга эппиэт оннуттан бу бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара эһи бу билигин сирэй киирэҥҥит да ыйытыаххытын сөп, бассаабынан да ыйытыаххытын сөп. Оннуттан бу ыйытыыларга ыйытыылары мин билигин уочаратынан ааҕан иһитиннэриэм. Маннык диэн ыйыталлар Мария Дмитриевна. Киһи бу Орто дойдуга кэлэн баран сыыһара даҕаны табара да элбэх буоллаҕа дии. Онуттан киһи бэйэтин бэйэтэ дьиэтэ хайдах ыраастыаныан сөбүй? Ол биһиэхэ холобура баҕарбыппыт да иһин бу айылҕалаах дьоммут чугас сорох илгэ суох буоллахтара дии. Онон киһи бэйэтин бэйэтэ хайдах ыраастанан сылдьыан сөбүй? Итинник ыйытыы. Оттон мин санаабар буоллаҕына туох диэн манна иһин араас таһымнаах үөрэхтээх дьон олороллор. Ол иһин барыларыгар өйдөнөрүн курдук кыракый холобурдаан боростуой оҕустук эппиэттиэҕиттэн туох с научным наклоном не буду я говорить. Туох диэн холобура стиральныйга угаары турар таҥаһын төһө степень кирдээҕин көрөҥҥүн ыраастыгын булбат да ол курдук холобура киһи бэйэтэ ис туругунан төһө киртийбитин эбэтэр дьиэтэ төһө киртийбитин сыаналаан Ол оччо сөптөөх кээмэйдээх ыраастабын ыытыахтаах. Холобура, дьоннор маннык гыналлар дии, туохха эрэ, кимниин эрэ тыл-тылга киирсибэккэ хаҥата суох кынчарыйсан, кыыһырсан баран дьиэлэригэр ойон аҕай тиийэн буруо бөҕө буруолатан, арааһынай обряд бөҕөтө оҥорон, чуть ли өлбүт киһи обрядын оҥор, оннук игин наадата суох. Холобура, Туол омуннаахтар диэн буотах билбэттэриттэн уонна уочанан аһары билигин дьоннор үксэ наһаа тулуура суохтар, наһаа тымта сылдьаллар, киһи барыта туох үчүгэй холку майгылааҕы кытта киҥин-ара холлон сылдьар кэмэ. Төрүкү даҕаны оннук өмүрэх соҕустук ону Оо, дьэ, дьоммут ылаллар буоллун. Наһаа элбэх ол обряд иһин оҥорор наадата суох. Обряд оҥоруохха сөп улахан түбэлтэлэргэ. Уоннаттан ити өссө маннык диэн ыйыталлар ити чүмэчинэн туттуу хахаҕа хайдаҕый диэн ону сорохтор өлбүт киһиэхэ туттуллар диэн сорохтор ыраастаныыга туттуллар дииллэр ону мунаараллар чүмэчинэн. Ити өлбүт киһиэхэ чүмэчини туттулларын иһин сахалар сөбүлээбэт буолуохтарын сөп. Ол гынан баран туох өлбүт киһи аттыгар чүмэчини тоҕо туруораллара буолуой? Тоҕо диэтэххинэ, өлбүт киһи таккыар диэри син биир дууһата оннун була илигинэ тахха отрицательнай намыһах энергетиканы быһа сиир дьоҥҥо тархамматын диэн. Онон буоллаҕына ыраастыы ыраахтаатын диэн уураллар. Оннук аа. Кинини кэриэстээн аттыгар чүмэчи уурбуттар диэн буолбатах. Ол эбэтэр буоллаҕына, ол чүмэчин буруйа суох буоллаҕа дии. Кини Оннук. буоллаҕа киһи күннэтэ дьиэҕэ-уокка туһанар оттон баар-суох бастакы лаампа иннинэ тымтык кэнниттэн кэлбит бытовой принадлежностпыт наадалаах малбыт буоллаҕа дии. Онон кинини туох да буруйа суох, кинини ханна баҕарар туһаныахха сөп, ол гынан баран туох Ыраастанаргар чёрнай чүмэчини ото туттубат буоллаҕыҥ дии, ону ол аттыгар туруорбат буоллаҕыҥ дии. Эн чүмэчини туппут киһи тула хаамыан наада или чүмэчини төгүрүк остуол ортотугар кыракый төгүрүк остуол ортотугар ууран баран эргиччи хаамтаххына буруолуур, буруолаан бүттэҕинэ ыраастыыр. Ол аата эйиэхэ эриллибит намыһах энергетиканы быһа сиэн көтүтэр буоллаҕа дии кини. Ити умайдаҕынан хап-хара буруо таххар диэти ыраастыыр диэн буоллаҕа дии. Ыраастыыр аһа. Ону Ону ыраахтан эргийэн бас бастакы куруука холобура балтараа метрэ балтараа миэтэрэттэн тэйиччи сылдьан эргийэҕин уонна бытааннык эргийэн иһэн көрөҕүн, буруолуур дуу суох дуу уонна ол хас эргийдэҕин аайы куруккун кыччатан иһэҕин, онтон ол олох ыкса кэлбиккэр буруолаан бүттэҕинэ онно тохтуугун, ол иккитэ-үстэ игин диэн ол туоҕа суох. Аһа. Олох киһиэхэ олох буруолаамыаҕын эмиэ сөп. Ыраас буоллаҕына. Киһиттэн тутулуктаах буоллаҕа дии, киһиттэн бэйэтиттэн. Уонна маннык диэн ыйыталлар. Мин олорор оҕолорум олорор дьиэлэрин атыыга таһаарбыттара ыраатта даҕаны, олох атыыга барбат. Ону хайдах гынан киһи атыыга барарыгар или эһиги бэйэҕит айылҕалаах дьоннор тугунан көмөлөһөн атыыга барарыгар тугунан көмөлөһүөххүтүн сөбүй диэн тус бэйэҕиттэн эмиэ ыйыталлар. Аха. Атыыга барбакка Миэхэ эрэйдэнэллэр буоллаҕына манна куораттар эмиэ көрдөһөллөр. Итиннэ маарынныыр түбэлтэлэр баар буолааччылар. Арай биир албакаат киһи туох этэй, Кавказтан төрүттээх киһи миэхэ итинник көрдөһүүлээх кэлбитэ. Ону буоллаҕына көрөн бараммын Уйана Туох Сайаана диэн Мария. көрбүтүм? Туох диэн көрбүтүм? Кини наһаа үчүгэй дьиэлээх эбит, ол гынан баран кини дьиэтин аттыгар турар дьиэ умайан хаалбыта сыбаалка курдук буолан турар эбит. Ол иһин буллаҕына ону көрө-көрө уонна суола-ииһэ кумаҕа кутуута суох эбит, ол строительнай рыноктарыгар. Ону кэлэн дьоннор көрө-көрөлөр куттанан халлан төннөллөр эбит. Суола-ииһэ куһаҕан, били ньаҕара бадараан курдук, аны умайбыт дьиэ аттыгар ыһылла сытар диэбит курдук. Ону көрөн баран, бу ыалгын ыҥыраҥҥын ыраастыырыгар көмөлөс дуу, хайаа дуу, уонна бу суолгун кутаччы атыыга барыа, атын туох даҕаны мэһэйэ суох диэбитим. Ону хайдах гыныаҕай, ол киһи оттон балтараа биир сыл оннук сылдьыбыта, онтон булбут этэ, ыраахтарынан онтон дьиэтэ атыыга барбыта. Ол киһи дьулааннаах хартыыната мин оннугу көрбүтүм. Улахан баайдьа умайбыта ол кини дьиэтин иннинээҕи уһаайбаны батык буолан сытар. Уола ииһэ уонна куһаан баай сааһын киһи хардахха кэм биллибэт, аны кини ол атыылыыр сааһын сайынын дьонно көрө-көрө халлан куоталлар диэн курдук. Кыһынын кытта бэл омоону көстөр буоллаҕа Ити бастакыта. Иккиһинэн буоллаҕына туох диэн баар. Туспа көстүбэт эйгэни кытта сибээстээх биричиинэлээх эмиэ буолуоҕун сөп. Ол хирэ. Отон сирэ диэн буолбатах. Ол сыанан ханнык да сир сир дьиэни ылыммыт буоллаҕына, ол аата дьиэ тутуллар. Ол сир дьиэни ылыммат буоллаҕына, дьиэ умайан хаалан суох буолааччы өр турбакка. Ол аата кини кинини уйунан турунар буоллахтарына, кинилэр энергияларынан бэйэ-бэйэлэригэр барсаллар, сөптөөхтүк турар дьиэ. Ол эрээри ис-иһигэр итиннэ туох эрэ туспа көстүбэт конфликтнай көстүбэт эйгэҕэ конфликт баар буолуон сөп. Сөп. Убаастабыллаах тэрээһин кыттааччылара ким ыйытыылаах ыйытыаххытын сөп. Бу манна билигин балай эмэ киһи олорор, баһаалыста ыйытыаххытын сөп. Мин салгыы эмэ ыйытыаҕым, бу дьону ыыппытын эрдэ уһуруммутум. Ыйытыылаах дьонно баһаалыста тахсан ыйытын. Манна ыйыппыттар куһаҕан сонуну кэпсээн ытыыллар, мин онтон переживайдаан уум көтөн хаалар, куорат дьиэтин хайдах ыраастыыбытый диэн, ыраастыыбыный диэбит. Так, ити вопрос икки вопроһу бииргэ холбообут. Оннук аһа. Бастакы вопроһа буоллаҕына, куһаҕан солуну иһиттэҕинэ ытыыр-соҥуур утуйбат буоллаҕына, ол эбэтэр чарааһа кылаабайдыы сылдьар киһи сатаан куһаҕан солуну куһаҕан солун диэн куһаҕан энергия буоллаҕа дии син биир киһини куттуур энергия. Ону истэн тулуйбат буоллаҕына, ол аата бу киһи оннук энергияттан туспа туора туттуохтаах уонна биллэн турар дьиэтигэр киирэн баран сарсыарда буолуор диэри бүппүөҥҥэ иһин чугаһыахтаах. Үксэ киһи көрдөн гыммыт курдук дьоннор холобура дьикти баҕайылар. Бары күннэтэ тилигирэччи сүүрэ сылдьаллар уонна бокуой булбаттар бу хайдах туох. Хайаан да куһаҕан солуну киэһэ уонна түүн кэпсииллэр. Оннук идэлээхтэр. Биһиэхэ хахай оннук үгүс киһи оннук гынар Баар буолар. баар ааһан. Ол иһин буоллаҕына Утуйуон түлүпүөнү холбообоппут. Онтон буоллаҕына ити дьиэ диэбиттибэт тона. Куорат дьиэтин хайдах ыраастыыбыный диэбит. Оттон куорат дьиэтин хайдах ыраастыыбын диэтэххэ ити наһаа туох оҕус Уустук вопрос диэтэххэ, хас биирдии дьиэ индивидуальнай, тоҕо диэтэххинэ, холобура, эн дьиэн анныгар притон буолбут буоллаҕына, ол атын вопрос. Оннук дьоннор эмиэ обращайся мынахадьыбыттара. Хата дьиэбин араастыыбын, утуйбат буоллум, сүрэҕим ыалдьан эпэрээссийэлэнним иһин диэбит курдук сөп. Дьиэҕэр ханнык да притон, арыгылыыр мустар дьоннор суох, криминал ыйым буолбатах эрээри, кирдээх курдук ханнанар буоллаххына, хаххалыы сиэринэн ыраастыгын. Киһи өлбөтөх, киһи өлбөтөх, киһи таххыбатах диэтин сахалыы сиэринэн Богродскай ото амыньыар эбэтэр уматаҥҥын ыраастыыгын. Уон сыала тоҕустан күнүс сүүскэ диэри буолуохтаах. Ыраастаныы. Ол буруолатар кэмҥэр буоллаҕына холобура түннүгүнэн арыйан таһаараҕын, барытын аһара сквозняк гына арыйдаххына дьиэ эньиэргийэтэ көтөн хаалыан сөп кыһыҥҥы бириэмэҕэ. Сайын бары өттүн арыйан биэриэххэ сөп, кыһынын буоллаҕына уларыта сылдьан арыйаҕын. Сөп. Аны маннык диэн ыйыталлар. Сорох дьону маннык диэн этэллэр дии: куһаҕан уонна үчүгэй эҥээрдээх киһи баар диэн. Куһаҕан оннук диэн баар дуу? Үчүгэй эҥэрдээх, куһаҕан Оттон эҥэрдээх. мин, мин санаабар манна бүгүҥҥү мустубут түбэлтэбит дьиҥэ таҥха киэһэтэ диэн хаҕаламмыта гынан баран таҥханы кытта эбээстээх этэ гынан баран миигин кытта анал көрсүһүү передачатын курдук буолан ол гынан баран холбуу барыт буолбут эмиэ интэриэһинэй дии саныыбын. Ону буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын итиннэ хайда эрэ хайдах эргитэн хатылаар хайа өттүттэн этэн таһаарар эбит буолла вопроска Маннык диэн ити олоххо баар дии. Куһаҕан эҥэрдээх уонна үчүгэй эҥэрдээх киһи диэн баар дии. Оннук диэн баар дии. Ровно ровно не диэн суруйбуттар Это бу бассаабына миэхэ Итинник ыйыппыттара. Куһаҕан итинник диэн эҥэрдээх суруйбуттар ааһа уонна үчүгэй эҥэрдээх киһи диэн баар дуо диэн. Бастакыта куһаҕан диэн да Аа. Аха. Оттон биһиэхэ буоллаҕына туох диэн биир өттүттэн эттэххэ биһиги сахалар буоллаҕына туох өй-санаа өттүнэн улаханнык сайда иликпит биһиэхэ итиннэ көстөр. Биһи буоллаҕына туох хорошо или плохо диэн көрөбүн. Плохо или хорошо. Ол икки ардыгар туох даҕаны киһи тулуйуон сөптөөх моменнар эҥиннэрэ суоҕун курдук сөп. Ол эбэтэр бу киһи куһаҕан эбэтэр үчүгэй диэн араарабыт. Дьиҥэ олох куһаҕан киһи диэн суох, ким даҕаны куһаҕан буолан төрөөбөт. Биллэн турар, ийэттэн барыта кэп-кэрэ үп-үчүгэй оҕолор төрүүллэр. Ким даҕаны наһаа үчүгэй буолан төрөөбөт. Ол киһи үчүгэй куһаҕан буолара киһи бэйэтин майгытын кэмэлдьитэ дии саныыбын. Бэйэтин характерын көрдөрүүтэ буолар. Оннук, оннуттан туох диэн этэллэр дии? Куһаҕан майгылааҕы этэр буоллахтарына буоллахтарына киһи куһаҕан киһи диэн этэллэр наар дьоҥҥо тымта сылдьар наар кыыһырар хайыы тугу эрэ барытын ол аата официальный киһи оннук дьоннор үксэ бэйэлэрин истэригэр хатаммат санааларын үксэ тымтан хайаан дьону тэйитэн онон били бэйэлэригэр хаалан онон быһаарыналлар холобура Дьон сатаан быһаарбаттар, дьоҥҥо таһааран, грелларын таһаараллар, кыыһырбыттарын таһаараннар, уордайаннар, онон холобура кинилэр харахтарыгар куһаҕан буолан көстөллөр. Онтон үчүгэй киһи диэн ол аата буоллаҕына, үчүгэй киһи диэн иһигэр киирэн кыратык тэнитэн эттэххэ, үчүгэй киһи диэн тугу куһаҕаны саныырын, үчүгэйи саныырын эппэт, Кини тулуйар, баар фагы тугу кэпсииргин, тугу гынаргын барытын көрөр-истэр, тулуйар кыахтаах уонна төһө даҕаны куһаҕан иһин диэн сөбүлээбэтэр даҕаны ол сыананы кини эйиэхэ эппэт. Уонна аны аһары үчүгэйи этэн эмиэ хайҕаабат, тоҕо диэн аһары хайҕаан киһини эмиэ куһаҕаҥҥа тиэрдибит дьон эмиэ бааллар диэбит курдук киһиргэтэн. Хахаларга биһиэхэ итинник наһаа үчүгэй фишка баар диэбит курдук. Онон буоллаҕына ити үчүгэй өрүттээх, куһаҕан өрүттээх киһи диэн ити майгы, майгы кэмэлдьитэ уонна биир өттүт ити иккис иккис тугун быһаардым, үһүс өттө буоллаҕына туох диэн Былыргыттан да бааллар, оттон былыр аҕыйахтара быйыл билигин элбэхтэр буоллаҕа дии. Дьоҥҥо куһаҕаны баҕарар, ымсыырар уонна куһаҕаны оҥорор дьоннор бааллар. Эбэтэр дьоҥҥо үчүгэйи баҕарар, ымсыырбат, барытын бэйэлэрэ оҥорор дьоннор бааллар. Сөп? Ити үс аҥы арахсар интигэй наһаа киэҥ боппуруос ити Чэһин өйдөөтүбүт. Боростуойдук этиэм этэ. Туох бэйэлэрин кыайан көрүммэт дьоннор нездоровай конкуренция киирэн дьоҥҥо куһаҕаны оҥорорго хайыыллар. Мин санаабар, киһи сүрэҕэ дьээбэккэ бэйэтэ барытын оҥорон дьоҥҥо куһаҕаны баҕарбакка, эккирэтиспэккэ, сойуоласпакка бэйэтин хайыннарыахтаах, дьоҥҥо көмөлөһүөхтээх, киһи биир сүбэнэн быдьыахтаах буоллаҕа дии. Оннук. Хаһыыба. Ону маннык ыйыталлар. Телефонунан гадайдыыр дуо диэн ыйыталлар. Телефонунан. Оттон биһиэхэ суох гадание диэн осанан суох сахаларга. Алата? Гадание диэн ити туох Саҥа дьыл кэнниттэн сэрибиэйдээһин диэн сахалыы эттэххэ. Сэрибиэйдээһин диэн ким баҕарар сэрибиэй диэн сөп. Хаартынан оонньоон били көрөр. Чэ, кыыс оҕону төрүүбүн дуу, уол оҕону төрүүбүн дуу, кэргэн барыан дуу, барыан буоҕа дуу, ити оонньуу туох курдук. Үчүгэйи биттэнии хаҥа дьыл кэнниттэн хаҥа дьыл кэнниттэн хаҥас саҥа сыл бастакы күннэригэр дьэ бу үчүгэйи биттэнэн биһи сахалар түөрэх түһэрэбит дии. Онтон бу атын омуктар буолла биттэнэннэр гадайданаллар нууччалар, европалар сэлибиэйдэнэллэр. Ол аата үчүгэйи биттэнэннэр кинилэр бэйэлэригэр үчүгэй буоларын курдук оннук арааһынай предметтэринэн оҥостоллор уонна кинилэр ол сэлибиэйдэрэ тоҕо эрэ олох куһаҕаҥҥа түспэт барыта үчүгэйгэ түһэр уонна ол ол курдук программаланан хааланнар уонна ол курдук үчүгэйдик сылдьаллар. Дьэ, онтон буоллаҕына биһиэхэ сахаларга осынан кэнниттэн таҥха диэҥҥэ көрүүлэнии игин диэҥҥэ ити битва экстрасенсов манна Саха сиригэр буолбута. Ол кэнниттэн баар буолла. Дьиҥэ онуоха диэри суох этэ. Ити нууччалар диэннэрэ. Биһиэхэ хайыннары-кыһыннары хаһан баҕарар наадалаах киһи бэйэтэ көрдөрөр. Оттон сэрэбиэйдэнэр киһи кыһыннары-хайыннары хаһан баҕарар сэрэбиэйдэниэн сөп. Биһи бэйэбит сахалар бары айылҕалаах дьон буоллахпыт дии. Хас иккис киһи бэйэтин бэйэтэ хайдах баҕарар көрүнүөн сөп. Арай миигиттэн туһунан тугунан дьарыктанаҕыный ити чааһыгар диэтэхтэринэ, холобура, иннигэр карта ууран баран или ыраас кумааҕы ууран баран бу киһиэхэ сразу курдат киирэн гипноз тутуох хаалбатын курдук диэбиккэ диэри баар киниэхэ ыарахан буолуо диэн этинэн хаанынан уйунарга. Ол, ол предмет нөҥүө кинини көрүөхпүн сөп диэбит курдук Ол аата сахалыы көрүүлэнии буолар буоллаҕа. Ону биһиэхэ көрүүлэнии ол Саҥа дьыл кэнниттэн эрэ буолбатах наар баар. Барыларыгар баар сахаларга. Уонна маннык ыйыталлар. Куһаҕан түүлү көрдөххө хайдах аһарыныахха сөбүй диэн. Түүлү. Куһаҕан түүлү көрдөххүнэ диэ. Уопсайынан туох диэхпин баҕарабын киһи үксүн туох баар процесс түүн буолуута буолар. Ол эбэтэр үксүн киэһэттэн саҕалаан түүнүн оҕолор төрүүллэр, түүнүн киһи төрүүр, түүнүн киһи өлөр игин диэбит курдук сөп. Киэҥ эйгэҕэ хамсааһын үксэ энергията түүн барар, киэһэ уонтан саҕалаан сарсыарда алтаҕа диэри. Онон ол кэмҥэ эргийэр информация туох айылҕа күүстэрин кытта сибээстээх, бастакыта, иккиһэ буоллаҕына метеоусловияны кытта эмиэ сибээстээх буолуон сөп. Ол эбэтэр аныгы үйэҕэ хахалар үксэ бары тымныы сиргэ төһө даҕаны ичигэс таҕыстаах, хаччылаах кэмҥэ олордорбут, син биир үксүбүт бары тыҥабыт ыалдьар тымныйыллаах эҥиннээх дьоннор диэбиккэ диэри ким астмалаах, ким туохтаах. Сытан эрэ ол баттатар үксэ 50% туох түбэлтэҕэ буолааччы. Түүнүн дьаҥнаабыттарын бастакы признага ол эбэтэр били көрүҥэ түүнүн киирэр. Салгын давлениеттан намтаатаҕына бу киһи өйүн-санаатын ыгар, ол аата ыгылыннаҕына бу киһи сытан эрэ хассын өйүүн биллиэхтээх ыарыыта постепенно киириэхтээҕэ бу түүн саҕаланар уонна өйө ыгыллыбытыттан ол арааһынай ыарахан түүллэри түһүүр. Ол былыттаах күҥҥэ метеоусловие диэнэ. Онтон халлаан ыраас күнүгэр кини түһүүр оннук түүлү уонна ол түүлэ цветной буолан көстөр эбэтэр хатыланар уһукта-уһукта сотору-сотору эргитэ-эргитэ түһүүр буоллаҕына ол аата иччилээх түүл. Онтуоларын эмиэ суола-ииһэ элбэх арааһынай буолан арахсаллар. Сөп. Аны маннык ыйытыы кэллэ. Билигин иистэнньэҥнэр, уустар араас харысхаллары оҥорон атыылыыллар. Үс кут, биэс харах диэн айан иискэ-күүскэ тутталлар. Олор харысхал курдук буолар дуу эбэтэр бизнес биир көрүҥэ буолар дуу диэн ыйыталлар. Мин санаабар, туох диэхпин баҕарабын, итиннэ оттон бизнес да баар уонна харысхал эмиэ баар. Иккиэн бааллар. Онно хайата бизнеһэ, хайата харысхалын арааран көрүөххэ наада. Биһиги былыргы төрүттэрбит, төрүччүлэрбит биһиэхэ хаалларан барбыт баайдара-дуоллара харысхалларын бэлиэтин биһиги ыллыбыт даҕаны бизнестээри уларытар бырааппыт суох уонна атыннык суруйаммыт кини суолтатын сатаан уларыппаппыт син биир ол суолтатынан хаалар. Онтон бэйэбит билигин оннук харыстаатын дии-дии айан тугу эрэ таһаарарбыт мин санаабар биирдиилээн эмэ саҥа айыллыбыт бэлиэ харысхал буолуон сөп уонна аа-дьуо сылдьан эрэ бэйэтэ харыстыыр күүһүн сэниэтин ылыаҕын сөп. Онтон айа-айа наһаа элбэх оҕолору эргитэ сылдьан мин туох диэн көрбүтүм биир маарынныыр оһуору атын-атын көмүс уустарыгар холобура истиэнэҕэ ыйыллар киэргэлин гынан уонна уосанан даҕаны календардарга атын-атыннык ааттыыллар иһин эбит. Ол иһин мин санаабар итиннэ оройуоннарга эмиэ араастаһыы баар. Харыстабыл, оһуордар харыстабыл өйдөбүллэригэр Онон ханнык оһуор хайдах харыстыырын өссө туох Саха сиригэр бары иннэ үлэлэһэр дьоннор түмэннэр уопсай сборник таһаараллара буолар оччоҕуна сөптөөх эппиэти биэриэхтэрэ этэ. Онтон бизнес сылыгар айыллан таххыбыт оһуордар оттон үөрдэр-көтүтэр буоллахтарына баһаалыста ылаҥҥыт үөрэ-көтө сырыттаххына үөрэр-көтөр киһи эниэргийэтэ эмиэ харыстыыр. Ол гынан баран кистэлэҥ күүһү кытта сибээһэ ох буолар, өбүгэлэри кытта сибээстээх харысхаллааҕар аттын буолар булаачы. Сөп. Онно маннык диэн ыйыппыттар. Бүлүүһэ сүүрдүүтэ хаһан баҕарар дуо диэбиттэр. Ээ, бүлүүһэ сүүрдүүтэ сөллөкүүттэр баар кэмнэригэр холобура 19 түүҥҥэ диэри да онон бүтэр батта. Бу түүнүнэн, бу түүнүнэн. Инньэ диэнди. Бу түүнүнэн бүтэр. Онон ото ким үс атахтаах остуоллаах, ким туйахтаах остуоллаах, атахтаах атын Отон ол туох буолла, өбүгэ үгэһэ буолла. Онон ким наһаа баҕалаах сүүрдүөхтэрэ сөп буолла. Маннык диэн ыйыталлар. Хаҥа дьиэ тутуутугар биһиги туох обряды тутуһуктаахпытый диэн. Хаҥа дьиэҕэ туттарга. Саҥа дьиэ туттарга тутааччыбыт ахсаана чётнай буолуохтаах, бастатан туран. Аан бастакынан тутуохтаах уһаайбаҕытын ыраастыахтааххыт, ыраастаан баран аһатаҕыт, аһатыы обряда атын. Акылаатын түһэрэргитигэр тутааччыгыт ахсаана чётнай буолуо суохтаах. Уонна хас ис, хас ис муннугун аайы халамаат алаадьы кутуллан ууруллуохтаах. Уонна дьиэ ортотугар олохтоохтор зодиактарыгар сөп түбэһэр абааһыны, куһаҕан күүһү, көстүбэт эйгэни полтергейст тэйитэр таастары ууруохха сөп. анныгар. Тастары? Сөп сөп. Баһыыба. Сөп, 2012 сыллаахха били битва экстрасенсов диэн улахан конкурс буолбута дии. Онно кыайыылааҕынан буолбутун. Ол туһунан кылгастык кэпсиэн дуу? Ити ити дьикти баҕайы буолбута диэбиккэ диэри Биир киэһэ миэхэ Галина Романовна Макеева дьүөгэм диэбиккэ диэри бары манна куоракка билсэбит. Ону дөрүн-дөрүн уоннаҕабыт ким ханна хайдах илдьэрин диэбиккит. Эрийэр уонна истибэтэҕин дуо туох диир Көрөр-истэр дьоннор конкурстара буолар үһү дии. Аны оннук баар буолбут. Били битваны көрбүтүн наһаа үчүгэй дии нууччаларга. Аны манна буолар диир. Оо, дуо диир. Онтон эттэҕим дии. Оттон эн миэхэ тоҕо эттин ону диэтэҕим дии. Мин онон тирэһийдээбэппин диэтэҕим дии. Оттон эйиэхэ иһин бит туох эрэ баар буоллаахпыт кыттыбаккын дуо диэтэ. Ээ, ол туох улахан баар буолуоҕай кыттыбаппын диэтим. Ону кэлэ чэ-чэ-чэ дии олох дэлби хайаан биирдэ боруобаланан баран оннук таах хаалыам бачча элбэх диэмэ ааҕыаҕа, оччо элбэх диэмэ ааҕыаҕа иччэ возможность баар буолбутугар игин диэн тохтоото. Онтон буоллаҕына чэ токуйдуом диэтим хасыныгар эмиэ эрийдим. Туох диэн токуйдаатын диэн оттон ээ чэ олох даҕаны туох диэтим Кыттыбат инибин диэтим. Ону ээ уох эн онно сүрэҕэлдьээмэ, электронно иннэ киирэҥҥин суруйтардаххына бэйэлэрэ хайаахха ылаллар уонна онно эппит күннэригэр тиийэҕин, экзамен иһин курдук буолар үһү иһин диэтэ. Ону кини хантан ылан мин кимиэхэ даҕаны Таатта олорор эрдэхпинэ көрөрбүн да истэрбин да биллэрээччим суох, биллэрбэт кулаатааччыкпын. Ол кинилиин чугас сылдьыбытым гынама, ханан кини таба көрөн миэхэ хатана түспүтэ эбитэ буолла. Олох даже оҕолорбор биллэрээччим суох. Ону кини чугастыы билсэр буоламмын, олох тэһэ кэйдэрэн, олох аны ол передачаны бэйэм да интириэһиргии сылдьар кэмим этэ. Ымсыырбыт курдук буолбуппар олох үрдүбэр түспэт этэ. Бардыбар диэн. Ону буруйтардыбыт, онтон буоллаҕына тиийдим Онно буоллаҕына Арчы дьиэтин киирдим, ол киирбитим чуумпу, ким да суох курдук. Аата муҥхаабыт. Онтон хаҥас өттүгэр аастым, онно киһи саҥарар, онтон тиийбитим Бочонина Валентина Уйбаановна олорор эбит. Сахалыы таҥастаах. Ону тугу эрэ туохтуур иһин үлэ барыта кэлэр. Ону эттим, эһиэхэ туох эрэ күрэхтэһии буолар эбит диэн үһү маннык маннык иһин диэтим. Аа, оннук аҕам мин онно жюрилыахтаахпын иһин диэтэ. Уу, ол миигин жюригэ кытыннар мин жюрилыахпын баҕарабын. Миигин подругам кытын диэбитэ мин жюрилыахпын баҕарабын диэтим. Оо, тоҕо ону быһаарсар дьоннор Онтон мин көрүөхпүн баҕарабын диэтим. Ити аттаах дьоннор кэлэллэр диихин батта, ону бэйэбэр маарынныыр дьону көрүөхпүн баҕарабын тастан. Кинилэргэ чугаһаабакка эрээрибин. Хайдах дьүһүннээхтэрий, мин курдук дьүһүннээхтэр дуу, туох үөрэхтээхтэрий, туох олохтоохторуй? Ыраахтан туран көрүөхпүн баҕарабын диибин. Кимиэхэ туох куолаһы биэрэрим, оттон уопсай син биир торун быһаарара буолуо диибин. Оо, дьэ, Толору, онно ким иһин баар диир. Экстрасенстартан өттүттэн Уранов Максим баар. Онтон буоллаҕына эттим Чэ, уопсайынан эн үөрэнэ сылдьар эбиккин батта дии. Аа, үөрэнэ сылдьабын, хантан биллин дии. Ата үөрэнэ сылдьар эбиккин дии. Аҕыйах хонугунан диплом да туох тыллар эбиккин, онтугуйан праваллаары гыммыккын, тугун алдьанаары гыммыт Короче, били принтерин. Онтукайым моһуохтаан проблема буолсу. Эн онтукайгынан дьарыктан, мин оннугар хааллым дии. Эн хайдах оннук буолуоҕай диэтэ. Дьаайан киирэн. Оннук буолбат, мин хайыыбын, син биир хайыам диэтэ. Онтон буоллаҕына, ол онно туран эрэ тугу эрэ гынар, онтон этэ, ээ, кырдьык даҕаны хайдах эрэ бу тиэхиньикэ диир. Тугу эрэ кумааҕыны хаһар иһин, хайдах эрэ кырдьык хататына бу. Үөрэммит. Кэннибин хайыһан истэхпинэ, түлүпүөн тыаһаата. Онно буоллаҕына, аны Валентина Ивановна Манна биир землячка жюрилыыбын диэтэ мин оннубар иһин диэн кимиэхэ эрэ дакылааттыыр араатардыыр ына. Оо дьэ тоҕо эмиэ кимиэхэ эрэ кэпсээтэ диэн анаатым. Ону этэр туох Мин буоллаҕына кырдьык үөрэнэбин, аны кини кырдьык көрөрдөөх, онон мин оннугар мин туһата суоҕум буолуо иннэ, аны кини иннэ олорон көмөлөһүөҕэ игин мин үөрэҕим гинэн оҥоруом игин диэтэ. Ону миигин кэл эрэ кэл эрэ диэтэ, кэллим. Ону эттэ, оттон ыйытар бу манна баар кини эн мин тоҕо кыттыбаккын диэтэ диир, миигин ыйытар, түлүпүөҥҥэ ыҥыран баран. Ону мин көрө түстүм уонна бэйэбин үөһэ турар буукатым. Оо, мин бастакы миэстэлэр эппин дии. Ээ, кэбис дьэ кыттыбаппын, мин кыра оҕолоохпун игин. Аны ол онно тиийэммин бастакы миэстэ буолабын игинниибин. Олох даҕаны центр внимания буолбатах киһи, кыра оҕолоох игин киһи. Оҕобун көрүөм игин, үлэм игин, бокуойум буох. Мин ыраахтан дьону көрөөрү гыммытым, онно мин наһаа даҕаны симиллибэтэрбин диэтим. Эт, ону буоллаҕына эттэ, Бу чүөчэ манна бастыыбын диэтэ уонна кыра оҕолоохпун иһин кыттыбаппын, атыттар кытыннылар диэтэ. Туох да түлүпүөн кытаран олорор. Ким иннэсэ киэптиирий туора диир. Ким бастаабыт иһиннэ диир. Өссө бастыыбын диэбит дуо? Тоно өссө кыттыбатый бастыыр буоллаҕына бастаан көрдөрдүн иһин боҕотайдаан боҕото буолла түлүпүөҥҥэ. Олох наһаа ынырык тыллаах чүөчэ хаҥарар да аҥарар. Кэлин билбитим, Ксения Эбилиэс диэн журналист эрийбит эбит. Кинилэр били тэрийэн ыыталлар буоллаҕа дии. Тэрийээччилэртэн биир сүрүн киһилэрэ. Миэхэ этэ, чэ, хатамматыбыт, эн жюрилаабат буоллун, эн кыттар буоллун быһыылаах диэтэ. Оо, дьэ хайдах буолабын, уосанан Табыллыбат уосана мин семьябар иҥин туспа аны улахан событие буолбута оччото суох онно ол туох диэбин ол кэмнэргэ ровно кыра быраатым суох буолбута аҕыйах хонугунан оттон ол иннинээҕи күн биллэрбиттэрэ 2 хонугунан тахсыахтаах этэ мин Тааттаҕа айаннаары сылдьыбытым Ону буоллаҕына туох диэммин чэ сүбэлэһиэм диэтим уонна дьиэбэр тиийэммин балтыбар эрийдим Тааттаҕа балтыбар эрийбитим уонна эрбэр кэпсээтим, онно буоллаҕына аны дьоҥҥо тылга тиийэн киирэн кэллим диэтим. Тастан баран көрөөрү гыммытым, ымсыыраммын баар киммэ кэлбитэ буолуо диэн. Аны ол түлүпүөн нөҥүө киһини тылбыттан хайааннар бастыыр буоллахына аны кыттаҕын хайыгын диэтилэр аны бу таатталар киһиргэстэр диэхтэрэ уонна туох иннэ кэлэн кэпсии-кэпсии хаама сылдьаллар арчы диэтиэр диэхтэрэ. Хайаара туох баай, мин дьиҥэ ол кимиэхэ Валентина Ивановнаҕа эппитим ээ, ону ол чүөчэ истэ охтор онно хата олорор диибин. Аһа, хайдах гынабыный? Аны бырааппар барыахпын наада хайаан даҕаны, аны манна эмиэ киһи кыбыстыыга киирэр түбэлтим диибин. Ону буоллаҕына тым туох диэтэ. Ото онно ол туох үҥкүүлээбэт иһин буоллахпыт дии, вечеринка бырааһынньык буолбатах. Туспа серьезный күрэхтэһии курдукка оттон Түргэн баайытык Эриэнчик даҕаны оннук буолла, бырааһынньык үбүлүөйүм буолбатах буоллаҕа диэтэ. Уу дьэ санаатым дьэ буолар да эбит диэтим, дьэ сөп диэтим. Асхапчы тиийэн сөбүлэстим. Хос буолла хайаатым. Отборочнайдарыгар маннык күҥҥэ кэлэҕит диэтилэр. Сүүрэн тиийдим. Аан бастакы тиийэммин, аан бастакы сүүрэн киирдим. Аны жюрилар олороллор эбит. Ким да суох. Мин буола туох эрэ били государственнай экзамеҥҥа кэлбит киһи курдук сумка эрэ эрэ буолуох, олох илиим олох бу курдук. Дьэ киирэммин аата тугу ыйыталлар этэбин уонна таххабын иһин диэм. Тура эбэһээтиннэ эбит толоруохтаах программабар кэлэбин курдук. Ол мин бастыыбын, ол үөрбүппүн, ол үөһэ турбут. Тоҕо эрэ хайааппын ол булуктаах факт уже буолбут, быһаарыллыбыт курдук көрөбүн. Онно мин тугу да аһары үөрэн ыстаҥалыырым суох. Ол наһаа улахан эппиэтинэс, ол наһаа улахан элбэх событие буолар, наһаа элбэх үлэ курдук көрөбүн. Ол иһин онтубун быһаарынарбар мин хаттылаатахпына сатанар диэммин киирэммин задание биэрдилэр, ону түргэн-түргэнник толорон бараммын конверга көрдөрөллөр маннык Туох баарый диэн, ону этэбин итиннэ маннык төгүрүк өҥнөөх, маннык дьүһүннээх баар, инник треугольник маннык кырааскаламмыт баар диибин. Токо куһаҕана диэн кинилэр хайаабыттар этэ. Дифтон курдуктар укпуттар, арааһынай дьүһүннээх туган тугайдарын цветной кумааҕынан оҥорботохтор, көстөр көс Ойуулаабыттар кубарыйа биллибэт, ыраах байыттан тутан тураллар, маҕан улахан А4 конвейер нөҥүө таттаран көрөммүт количествотын дьүһүнүн этиэхтээхтэр бастакы сорудах. Онтон иккис сорудах буоллаҕына ыраах баҕайы өссө ыраах үөһээнэн хараҥаҕа конвейер тутан тураллар, манна ханнык хаартыска баарый? Ону күөл баар диибин, аны хаар тыаһыыр, хайдах күөлгэ хаар тыаһыырын сатаан санаабаппын, наһаа элбэх киһи баар диибин. Оказалось, Иимэн күөл киинэтин устубуттар эбит кыһын Сайсаар күөлгэ туханна, ол хаартыската эбит. Этиһэп, этиһэп хорошо ылабыт диэтилэр, этиһэп онно ол туох эрэ эбэһээтинэйбин оҕорбут курдук тиргинэн хааллым, ыраах диэбэт диэн бараммын Таатта диэки бара туттум диэн курдук. Ону ол тугун иһин ыйыталаспатым, онтон аҕыйах хонугунан эрийдилэр, этилэр Сэргэлээххэ кэлэҕин уонна хойутаайаххын иһин диэтилэр. Ону кэллим, онно оттон кэлэн бараммын дьиэбэр икки хоннум дуу, хайаатым дуу, ону буоллаҕына эрим бассаары гынна, ону буллаҕына эттим Бастакыттан ото хайдах эрэ ким хас буолан обычно итинник улахан событиеҕа көмөлөһөөччүлэрдээх уонна оттон поддержкалыы дьонноох эҥин бараллар буоллаҕыт да. Тем более улахаҥҥа турунар киһи диэбит курдук. Аны мин табаарыстарбар даҕаны, аймахтарбар да ол балтыбыттан эрбиттэн атыҥҥа кимиэхэ тэппэтим, хамаанда тэриммэтим да хайаабатым даҕаны. Сөп уонна буоллаҕына туох Барыам иннинэ чаас хаалбытын кэннэ инним этэр: «Террасаҕа тахсан түннүк анныгар ровно биэстэн саҕаланар, ону бу үһү ааҕыыта күн ровно тыгар. Күн анныгар иккиэн олоробут, ону буоллаҕына этэр: Дьэ, барыахпыт били хатуру диэтэ. Ону буола эттим, суох мин эһигини илдьэ барбаппын диэтим. Онно игин аана айылҕалаах дьон кэлэннэр, онно оҕолоох киһи сылдьара сатаммата буолуо, эн бэйэҕин кытта манна олор уонна оҕоҕун көр диэтэҕим дии. Оҕолорум ана ол бэйэм баран кэлиэҕим диэтим. Уонна оттон бэйэм туһаныахтаах диэбит малларбын ыламмын уонна сахам быһаҕын уктаан кэбистим. Уонна буоллаҕына хайдах эрэ сайыһар курдук көрөр миигин. Аны таххан барыам иннинэ ол утары кыра олоппосторго олордубут. Дьону мин хайдах эрэ сайыспатын диэммин илиититтэн ааннык хайдах эрэ чугаһаан бараммын эттим: «Чэ, мин ийэм харыстыыбын, дьэ ханааххаама, үчүгэй баайдык буолуоҕа, сотору кэлиэм» диэтим. Ону харыстыыбын диэппэр хайдах эрэ салгыҥҥа вибрация таҕыста. Уонна ол күн уотугар көстөрүгэр голубойдуҥу серый веществолаах дьиримнии сылдьар били салгын көстөөччү дии суол устун айаннаан истэххинэ куйаас күҥҥэ салгын дьиримниир дии суолга. Ол оннук дьиримнээн капсула курдук көһүннэ. Онтон төһө мин айахпыттан таххан баран оннук капсула түргэн баайдык төһөнөн таххан баран истэ даҕаны сырдаан уот курдук буолла маннык дьэҥкир желтай маннык атаҥас дьүһүннэнэн баран эрим айаҕар киирэ аалла. Эрим айаҕар чугаһаан истэҕинэ ыламмын туора сайдым. Мин киһи бэйэтэ энергия ис сүрэҕиттэн этэр энергията эттик буолан кубулуйан кристаллизирующий курдук гынан күн призматыгар көстөрүн онно аан бастаан билбитим. Оннук киһиэхэ киһи этэр алгыһа киириэн сөп эбит, хараҕынан, айаҕынан, этигэр иҥиэн иҥин сөп эбит. Ону бу киһи ол уйадыйан, аллайан олорон куттанаммын туох эрэ атын кэллэ дуу, туох эрэ күүс кэллэ диэммин хаһыйан түһэрэ сатыыбын, киһим соһуйан сылла сыста. Онтон киһибин аны сахсыйыылаах туох буолла көттүм. Ээ, куһаҕан буолбатах, үчүгэй энергетика эбит. Куттанным ээ, бастаан сиэрэй буолла, туох буолла. Ол кэннэ иһин араанна инник түбэлтэлэр бааллар. Чэ, буата барыта үчүгэй буолар, эппитим курдук, көрбүтүм курдук, маны анаа хабакка олороҕун диэн баран, аны хатаан тиргинэн баран хаалбыт. Оннук ол мэскэйдэнэ сылдьан тиийбитим, дьэ олох бары туох били муода көрдөрүүтэ буолар батта. Ол курдук сыанаҕа төттөрү-таары хаамаҕа сылдьаллар, араас дылаан оҕо буолбуттар. Арай мин көтөн аҕай киирдим, олох таҥара ылыаҕым курдук, ырбаахым туох да маннык. Ону буоллаҕына биир да нүөмэр баара көстүбэт, бары мин диэки кэтэхтэринэн сылдьаллар, мин онно личнэй курдукпун. Уу, бары нүөмэрдээхтэр иһин үчүгэй баттык биир тэҥник туттан хаамаллар иһин, тугу эрэ кэпсииллэр, атрибут иһин бөҕөлөөхтөр. Бээрэ, бээрэ дии санаатым, оттон нүөмэр дии ханна Көрбүтүм остуолга А4 кумааҕынан кырыйыллан номер один диэни хаалларбыттар. Мин экзаменнар бастакы диэн киирбитим дии. Аны быһыыга ким да бастакы таххыан баҕарбатах, киитэрэйдээн бары кэнники нүөмэрдэри ылбыттар, ону бастакы бүтэһик киһиэхэ миэхэ хаалан хаалбыт. Оо, дьэ барахсан, ааспыкка эмиэ бастакы этим быһыыгача буолбут диэтэҕим дии. Аны туттараары гыммытым хаккырыы сылдьар били скотчка иҥиннилэрэ серьезная буолбат диэбиккэ диэри. Оччотугу саккырыы сылдьар. Испиинтэлии сатаан нараһанайдаан маннык туттаран баран Оннуттан мин көрдөхпүнэ кыра шоулаах буолуохтаах диэн эбит, ким эрэ тугу эрэ гыныахтааххыт диэтилэр. Оттон мин ону тугу улаханнык оҥоруохпунуй диэтим уонна хоһоон аахтым. Оннуттан аудиторияны көрөн бараммын туох диэн көрдүм. Хахалар эрэ буолбатах нууччалар иһин элбэх баайлар диэн көрдүм. Ол иһин по проспекту я шла в незабудковом пальто диэн хоһоон аахтым бэйэм хоһооммун. Оттон үөрдүлэр, кэттилэр быһыылаах, оттон таһыннылар, иҥнээтилэр. Онтон ким эрэ буоллаҕына, чэ туох эрэ туохтары эттигэр ньуоска сыһыарар хайыыр, чэ итинник туох бэйэлэрэ хас биирдии киһи конкурсант бэйэтин нүөмэрин курдук көрдөрдө да быыһыгар. Аха. Онтон буоллаҕына биһигини туох били туохха хайыыллар диэн билигин оҕолору экзаменнииргэ дьонтон туспа туталлар барда. Источники бүөлээн кэһэн ааны сабан, түннүгү сабан. Ол курдук биһигини бардыбыт, манна ким да тугу да истиэ көрүө диэн бараннар, барыбытын хаҕыланарын хаҕаттан залтан таһаараннар, атын түгэх хосто сэргэлээх били тугун коридорун устунан бардахха түгэх ханна эрэ ыраах хос баар. Мунньахтанан туох хосторо, дальше атын туох диваннардаах. Онно Дальше Войти. Войти Натаня. Аны тоҕо Тоҕо баран хаалабый? Ийэдээх потомственнай сыгаанка кэлбит, чернай маг кэлбит, игин аан дойду абааһыта кытта тустар дьон барыта кэлбит диэбиккэ диэри. Туохтааҕы быртаахай баа дьон киһи халлыах диэбиккэ диэри. Арай мин кинилэргэ олох даҕаны туох да сыһыана суох киһи курдукпун. Бары миигиттэн туспа хайдаллар, соҕотох мин туспа турабын. Кинилэр эрдэ кэлэннэр биир тэҥник хаамаллар, биир тэҥник тутталлар. Бары табахтыы таххан биир тэҥник бииргэ сылдьаллар игин диэбит курдук. Онтон ол киирбиппитин кэннэ кэтээн турдахтарына кучанан олороллор уонна туох диэн кэпсэтэллэр. Интириэһинэй тугу токуйдууллара буолла, туох рудах баар буолара буолла дии-диилэр кэпсэтэллэр. Истэҕин да? Истэбит аа, иһиллэр. Аха, инньэ диэн кэпсэтэллэр. Бу кэпсии олордоххо экран арахсан хаалар, инньэн баран хаалбыт курдук көрүөм. Миэхэ көстүөх буолан хааллар. Көстүөх буолан хаалла. Сеп уолейти тохсоон ылабыт. Аха. Инньэ диэн кэпсэтэллэр, ону мин туох диэхпиний, кинилэр туох диэн кэпсэттилэр? Оҕолор ким биһиэхэ тугу бэлэхтииллэрэ буолуой диэтилэр. Туохха суперприз туох буолуой дии саныыгытый диэн хакылааттастылар. Араһынайы барытын ааттаатылар, ону буоллаҕына мин иһит да хомуос да хаччы да буолбатах, трапеция, не трапеция, необычная фигуралаах предмет диэн. Уонна кумааҕы даҕаны туох да буолбатах, таас да буолбатах. Ити дүҥүр эбит, оказывается. Кинилэр таайбатылар. Чэ, онно бэйэ компьютер кэпсэттибит просто. Мин ыраах олороммун тыл кыбыттым, кинилэр ону-маны эр баҕайы тугу эрэ диспуттаатылар, иҥнээтилэр. Оттон этилэр, кто первая? Выходила диэтилэр. Выходилаатаҕым дии. Ону телеграм аайы киирдим, онно буоллаҕына киирэн баран шок ыллым. Наһаа элбэх киһи олорор. Олох наһаа элбэх киһи олорор, онно наһаа ынырык итии буолбут, киһи тыыммат итиитэ гынан надышали олох долгуйуу кытаанаҕа булла. Уонна буоллаҕына туох сыанаҕа эмиэ мин омуннурбут санаабар наһаа элбэх киһи олорор эмиэ. Тыый бу дьоннор миигин хайыы буоллахтара хайдах гынан туох хорудаҕын миэхэ биэрэллэр. Дьэ, син биир. Туох хайыппынан хаһан даҕаны туох да специальнай миэхэ ким да задание биэрбэтэх эбит. Туохка мин туох диэн бэйэбин настройданным туран эрэ туох мин туох эрэ бэйэбин представляйдаан кэбистим. Экзамеҥҥа киирдим. Мин иннибэр бу дьоннор экзаменатор курдук буолаллар. Ол иһин мин кинилэри истибэппин, мин кинилэри хабабын диэн мысленно ол туохха көрөөччүлэри маннык сабан-сабан кээстим хаҥаларын истибэт, тыыналларын истибэт курдук. Уонна ол сыанаҕа олорор дьону көрдүм уонна Ити үлэбиттэн эрийэн ылаллар игин Ону миэхэ буоллаҕына диктор кэллэ, эрийэн-буруйан хааман аҕай кэллэ уонна биир остуолу көрдөрдө буоллаҕына наһаа элбэх түлүпүөн баар. Һэ? Ол дьоннору кэчигирэччи олордубут быыһыгар даже оҕо баар. Һэ? Уу, ону ол элбэх баҕайы түлүпүөнтэн буккуйан-буккуйан биир түлүпүөнү хостоон ылла. Сөп? Уонна миэхэ туох диэтэ? Бу ким түлүпүөнэ буолуой, маны булуохтааххын иһин диэбит курдук. Короче, овчаркаҕа курдук сорудах биэрдилэр диэбиккэ диэри. Хайдах билигин көтөм мин көрөбүн, аны маннык диэ туох диэн көрөбүн. Бу ол туранан соһуйбут туохха логически санаан эмиэ киирэн ылар эбит. Бу сыанаҕа олорор дьон буолбакка, залга баар дьоннор түлүпүөннэр эмиэ баар буолуон сөп эбит диэн. Эп? Оттон сааммын олох даҕаны уһуннаары гынным диэммин, санаабын игин сааһыланаммын барытын түргэнник оттон уоскуйа оҕустум уонна ол түлүпүөнү ыламам маннык Илиибэр тутаахпын кытта миэхэ маннык үчүгэй баҕайы били былыр остуоруйа киинэлэрэ хаҕаланаллар этэ маннык көстөр көстүбэт хараҥаҕа принц омоону көстөөн бат полупрозрачный диэбит курдук дии бат принцесса были мечтайдаатаҕын диэбит курдук оннук курдук принц курдук сырдык паай уол олорор дьүһүнэ конкретно көһүннэ чуть ли Евгений Жариков диэн урут принц буола оонньуур этэ ол уолу кыргыттар наһаа уруһуйдуур этибит. Примерно оннук курдук формакка көһүннэ. Уонна буоллаҕына хайа диэки баарын аны булуохпун наада, аны көрдөхпүнэ буоллаҕына үксэ даҕаны киниэхэ онон маны ол кини туманно көстүүтүн иһин конкретно көстүбүт бириэмэтэ кылгас баҕайы секунда курдук көстөн аспыта аны аттыгар олорор киһинэ хайдах эрэ маарынныыр курдук Ол иһин туох ол көрөөччүлэрим диэки хайыһан бараммын, олорор дьону икки аҥы аҕааттаатым. Уҥа өттүн эһигини көрбөппүн, манна суох диэтим сразу. Уонна бу оҕоҕо иһин чугаһатыман диэтим, бу манна ол киһи суох диэтим. Хаҥас өттүгэр манна баар диэтим уонна ол хаҥас өттүгэр киирэн бараммын, ол бастакы кытыы олорор киһи кэннигэр кэллим, онно буоллаҕына кэннигэр турдахпына мин кини санаатын истэбин. Һэ? Кини буоллаҕына туох диир? Это я, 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 мое, мое диир. Һэ? Мое, мое диир, мое, это мое, мое диир. Һэ? Атын странный, диир Онтон тэйдим, онтон халкыы бардым. Аны буоллаҕына туох түлүпүөнүм тыһыгырыыр уонна дьигириҥниир, тардыһар ол киһиэхэ. Онтон инниттэн баран көрдүм, маарынныыр чертаалаах курдуктар бу киһигиэнэ. Ханнык баҕарар мал киһи бэйэтин хаһаайыныгар син биир дьулуһар буолар. Даже не воодушевленный предмет. Сөп энергията тардыһар буолар. Киниэхэ хаалларбыт энергията, положительнай энергията положительнайга тардыһан бэйэтин оннугар киирэ сатыыр. Сөп. Ол иһин буоллаҕына эттим, хотя этот человек говорит, что это мое-мое, что это я-я, он меня путает, это не его. Вот этот телефон к нему захотел, к нему были вибрации, я ему отдаю детям. Ону правильно диэтилэр, онно булаана туох диэн кэлин билбиппит туох эбит. Итиннэ бастаан сүбэлэспиттэр барыларын олордон баран ким түлүпүөнүн таайтарабытый диэн. Ону ол киһи дэлби түлүпүөнүн биэрэ сатаабыт мин мин мое мое я я диэбит эбит. Ол хаалан хаалбыт эбит. Ол киһи. Онтуга хаалан хаалбыт оҕолоро сиригэр онно ону кэлэммин истибиппин эбит. Оннук бастакы сорудах инник этэ, иккис сорудах буоллаҕына туох диэн хабыылаах штора кэннигэр киһи баар, таай дииллэр. Хайдах киһи баар? Мин көрдөхпүнэ, хас да импульс баар, сабыылаах били быыс кэннигэр, эн. Ону буолана иннэ туохтар сыыһалара баар. Холобура, бу испытание буола турар, мин бу манна быыс кэннигэр турар киһи дуу, кыыл дуу хастарый билиэхтээхпэр, атын ким да сүүрүөх-өтүөх охтоох буоллаҕа дии. Ону бу театрдарбыт тутуохтарбыт дуо, сэргэлээхтик үлэһиттэрэ ширма кэннинэн элэҥнииллэр эбит сөп. Инньэ гынан араанайдаан көрдүм, тоҕо эрэ ол диэки барар, бу диэки барар, оттон дьэ тохтообутун кэннэ ортотугар биир импульс баар, онтон чуть аллара икки импульс баар. Ол гынан биир импульс кыра. Ол аата беременнай теща турар иһигэр оҕолоох. Биир уровеҥҥа турар уонна биир импульса наһаа кыра уонна намыһах буоллаҕына, ол аата хапчахтаах. Онтон кыра оҕо импульса төрөөбүт бу сиргэ таххыбыт оҕо импульса улахан киһи импульсыттан үрдүк буолар. Төрүүллүк оҕо диэн намыһах буолар. Чэпчэки курдук. Онтон таайбытым кэннэ оттон туох таҥастааҕый, тугу таҥныбыт курдугуй эйиэхэ хайдах маннык көстөрүй ан ыйыппыттара. Ити курдук этэ. Уонна буоллаҕына куоластааһына дьоннору билиэтинэн киллэрбиттэр этэ уонна туох быыбардыыр туох курдук уурбуттар этэ. Коробочка туох эрэ маннык улахан базалар тутуохтар этэ. Ол онно билиэттэринэн ааттарын суруйан уктарбыттар дуу, хайдах эрэ гынан быыбардаппыттар этиччэ. Куоластаппыттар. Онон оннук быһаарбыттара. Онон сүрдээх интэриэһинэй буолан ааспыта уонна Ол онно тиийэн бараммын, мин баҕа санаам туолбатаҕа диэхпин баҕарабын. Мин бастакыттан наблюдатель буолуохпун баҕардаҕым дии. Бэйэбэр маарынныыр дьон маннык бэрэбиэркэни хайдах ааһалларый, нестандартнай ситуацияҕа бэйэлэрин хайдах тутталларый-хапталларый, тугу толкуйдуулларый, санааларын мин сатаан ааҕабын дуу, хайдахтарын. Ону мин ортолоругар баар буола түһэммин бэйэм ол наар Хорутахтарга арадьыйан хааламмын кинилэр санааларын аахпатым, кинилэри кытта кэпсэппэккэ да хааллым, билсибэтим даҕаны, көрүтэлээн билэбин, отокуу-хаа, сүүрүү-көтүү диэбит курдук хайдах эрэ бүтэһигинэн аны кыыһырбыттара миэхэ туох диэннэр. Эрдэ билбит эбиппат да кыайарын, ону тоҕо аҕаллыгытый, биһиэхэ кини тэҥэ суох, биһиги көрөбүт диэбиппит гынан баран киниэнэ общиннай бары өттүгэр туохтаах. Биһи итинник туохха үөрэппэтэхпит иһин диэн кутуһарахтар кыыһырбыттар этэ. Иван Чирковка ону эппиттэрэ көрөбүн хайыыбын диэтим даҕаны любой заданиены любой көрөбүн диир киһи толоруохтаах. Ол кини община онно хайдыыр, манна хайдыыбыт, ол уруоба оонньообот диэбитэ. Онон мин санаабар нестандартнай заданиелары дьарыктамматах туспа айылҕалаах ханнык баҕарар момеҥҥа толоруон сөптөөх быһыылаах. Ол гынан баран, оттон биллэн туран, элбэхтэ арааһынай көрүҥҥэ дьарыктаныахха наада буолуо диэбит курдук. Оннук. Ону түлүпүөн хаһаайынын көрдөтөр наһаа элбэх аудиторияҕа аны ол дьоннору полностью ширма курдук саппатаҕын буола кинилэр энергиялара наһаа мэһэйдиир этэ холобура. Саппытым да үчүгэй диэн курдук. Уонна кыайыылааҕынан таҕыстын. Оттон уонна ол көрбүтүм курдук кыайыылааҕынан таҕыстым уонна ол көрбүтүм курдук олоҕум халҕыы уларыйан баран истэ, үлэ түбүк бөҕөнү көрүстэҕим дии. Оннук. Сүүрүөхпүн көтүөхпүн сүрэҕэлдьээбит түбүкпүн көрсөммүн оттон онтуйбун өрө тутаммын уһуктаан. Өрө манна билигин бу маннык ыйытыы киирдэ. Бу кэнники кинигээр Дневник моей магии диэн кинигэҕэр тэлгэһэҕитигэр дьөлүһүөннэ олордуман диэбит этин дии, сииктээх сиргэ дьөлүһүөн сөбүлээн үүнэр. Хайаан да үргүөхтээхпит дуо диэн ыйыталлар дьөлүһүөнү. Онтон мин дьиҥэ сибэккини наһаа сөбүлүүбүн бэйэм. Дьахтар буоламмын диэн буолбатах, уопсай киһи быһыытынан киһи төһө элбэх сибэккини олордор, оччо төгүл дьоллоох буолар диэн дөлүһүөн дьиҥэ роза бииһин ууһугар киирэр буолар дьиикэй. Ол гынан баран мин бэйэм ити дөлүһүөнү кытта туспа дөлүһүөнтэн куттанан турардаахпын, ол иһин мин бэйэм ити сүбэлээбитим оттон кутталлаах диэммин. Бэйэҥ көрүҥ буоллаа дии. Ото холобура киһи эһиги холобура өлбүт дьон быстахха өлбүт дьон куттара көтөн баран хаалбаккалар салгыҥҥа көтөн иһэн тыалга дөлүһүөн угар иҥнэн хаалан элбэх буолан халыбырыы туралларын көрбөтөх буоллаххыт. Итинниккэ наһаа толкай аһары синньигэс уонна ыһыктыбат иннэлээх Ол оннук иҥэн хаалан бараннар ол ыарыыга ол, ол дьоҥҥо ыарыы кэлиэн сөп, олохторо араанай буолуон сөп, туох барыта буолуон сөп. Хаһан туллан көтүөхтэригэр диэри куһаҕаны оҥоро тураллар бу. Ол иһин мин куттанаммын хайыыбын. Оттон ити мин кэпсээбиппиттэн мин ону көрбүтүм кэннэ Роза даҕаны дэлүһүөн куттанабын. Онон мин санаабар Олордубута хантык буолуоҕа. Онтон буоллун мин көрбөппүн, миэхэ ол хайаабат диир дьоннор эмиэ бэйэтин дьоллор. Аны мин тус бэйэм эмиэ маннык ыйытабын. Былырыын били паспорпун сүтэрэммин манна дьэ эрэйдэммитим аҕай. Дьиэбэр көрдөөбүппүн ээ көрдүү сатааман булбатым үлэбэр эмиэ онтон эйиэхэ эрийбитим дии. Онон эн эппитин сразу дьиэҕэр олох көрүмэ үлэҕэр үлэлиир ээ хоскор уонна уровенын иһин барытын эппитим манна кыргыттар олох көрдөһөн эмиэ суор бөҕө буолбуппут да булбатахпыт. Онтон саҥаттан оҥотторон бараммын дьэ кэнники Оромно ол эппит сиргиттэн булан ыллым. Онтуом тардар тардардаах туумба кэннигэр түһэн хаалбыт эбит. Оромно этэ. Эп онтон булланан эмиэ былырыын мин манна бу коллегаларым бары билэллэр мин оҕолорум эмиэ квартираларын атылыы сатаабыттара. Уонна олох сыл курдук олох атыыга барбатаҕа дэлби эрэйдэммиттэрэ наһаа элбэх киһи көрбүтэ. Онтон ыксаан ол кыыһым эппитигэр билэрдии эйиэхэ мин Эриэммин хайдах көмөлөһөҕүн диэбиппэр бара сылдьыбытыҥ дии уонна ити алгыстаан эн эппитин курдук оруобуна оннук хууммаҕа барбыта уонна оруобуна ханнык дьиэни ханна ылалларын даже квартиратын нүөмэрэ дьиэтин нүөмэрэ барыта оруобуна билигин оннугу дьыалан күлүүс тылын ылан эрэллэр. Ити эйиэхэ хайдах көстөрүй? Телефонунан Мин холобура мин ыйыппыппар эппиэттээбитин эн быһыраат. эн билигин буоллаҕына холобура аһаҕас эфирга махтанар буолаҥҥын бу Махтанан этэбин баҕа ити. санааҕыт түмүгүнэн кэпсээтин. Мгм. Ону ол иһин мин ити кистэлэҥин арыйыахпын сөп маннык диэн. Мгм. Бастаан игин төлөпүөнүнэн көрдөспүккүтүгэр бастаан тиийэн оттон көрөбүн көрүөххэ наада буоллаҕа дии. Ити көрөбүн ыраастыыбын диир дьоннор туох эрэ олох Ынырык баайытык ойуун удаҕан курдук оҥостон ат баһынаҕа дүҥүрдээх соһуллан аҕай кэлэргэ сразу дьэ ыраастаары дьалбыйаары хайаары буруолаары тараллар. Мин санаабар инник гынар сыыһа. Холобур мин бэйэм ньымам диэн ыраахтан көрөбүн киплигин оҥоруохха сөп. Ыраах олорон көрөбүн. Эп Оччоҕуна сразу оҥостон тиийэбин, онтон саарбахтар биллибэт буоллаҕына, бастаан холобура булчут киһи хайыырый, кыылы төгүрүктээн ылар, дибат да хайар, төгүрүктээн эрийэн ылар. Ол курдук тиийэммин холобура көстүбэт эйгэни кытта сибээстээх конфликтаах дьиэтин көрбүтүм. Ол иһин тиийэн иһигэр киирэн тураммын ровно наһаа үчүгэйдик туран биэрбитэ. Ровно Күн түннүккэ түспэт кэмигэр, күлүктээх кэмигэр туох баар информацията бата үчүгэй баайдык харахпар билим антык көстүбүтэ уонна ол көрө турдахпына ити 202-га баар дьиэлэр 203 дьиэлэрэ биир да дьиэ харахпар көстүбэт буолан хаалбыта. Наһаа улахан из мира фантастики курдук. Хараҥа халлаан анныгар бу эрэ квартира турар, ол квартира ааныгар мин киирэн турабын. Ол тураммын хос хас хоһун барытын курдат көрөбүн уонна хайдах туох тугун барытын истэбин мари маннык оннук туох даҕаны киһи элбэтэх хайаабатах барыта үчүгэй гынан баран ол бириэмэҕэ бу туох 203 диэки көрө түспүппэр эмискэ халлаантан били маннык по омовению волшебной палочки дииллэр били хапсыйбыккар баар буола түспүт халгыҥҥа биир оннук же маарынныыр игирэ дьиэ баар буола түстэ зеркальный квартира курдук ээ. Ону мин бу холобура ааҥҥа тураммын, түннүк нөҥүө ол ааҥҥа көрөбүн, эргитэ сылдьан көрөбүн, иккиэн тэҥнэр, ол эрээри хаһаайыннара атыттар. Балар буолла туох дьиэ энньэр дьиэтигэр экономическай конфликтаахтар диэн уонна ол аадырыһын таттаран көрө сатыыбын, аадырыһа көстөр, нүөмэрэ көстөр, атын сиргэ турар уонна аймахтыылар эбит диэн. Уонна манна конкуренция баар, ким хаһан эрдэ атыылыыр инник маннык суох. Онтон саҕаламмыт этэ сөп. Аны буоллаҕына. Дьэ итинник буоллаҕына сатаммат эбит диэммин ыламмын ону туохтаабытым уонна буоллаҕына былааннаабытым. Ханнык күҥҥэ тиийэн ыраастыахха сөбүй уоннаттан ыраастаабыппар онно определенно хаһан атыыга барыахтааҕа төһө сумма буолуохтааҕа онно көстүбүтэ. Сөп. Онно ити бастакы конфлига туох диэн этэ? Дьиэ карматын конфлига. Уопсайынан дьиэни атыылыыр буоллаххына, дьоҥҥо, аймахтарга, табаарыстарга үөрэ-көтө кэпсээ диэн бу атыыга баран эрэрин курдук бүгүн хасын атыыланыах курдук кэпсиир сатаммат. Атын киһим сыырдаҕына кини эмиэ дьиэтин атыылаары билдьэ. Холобура, кини эмиэ успешнай, кини эмиэ эн курдук дьиэлээх, кини атыылыан баҕарар, эмиэ эн курдук атыылаан эмиэ тугу эрэ оҥостоору гынар, ол киһим сыыран эмиэ сүүрэр-көтөр, эмиэ атыылыы сатыыр, дьоннор оннук гынан эрбээн мин эмиэ оннук гынабын, арба былааннаах этим диэн. Ол аата буоллаҕына, бу киһи туолуохтаах мечтата икки дьиэ ардыгар салгыҥҥа ыйанан хаалар. Онон хайа да дьиэ атыыга барбакка көстүбэт эйгэҕэ дьиэлэр бэрт быдьаһыыллары, кармаларынан бэрт быдьаһыыллары буолар сөп. Ону өһүлэн икки аҥы налево-направо быраҕан диэбит курдук уҥа-хаҥас салайан баран, ыраастаан баран, бэйэ-бэйэлэрин туспа олохторунан, түөлбэлэринэн ыһан баран, ол иһин холобура туохтуур, хатанар. Оннук гымматаххына, көстөрүн көстөр эрээри, атыыга барбатах буолбатах буолуо этэ буоллаҕа. Оннук курдук, ол иһин оттон мин махталлаах буолан ити этэбин, оннуттан ити барыта кырдьык, мин бу коллегаларым бары билэллэр. Биһиги наһаа өр кэтэһэн баран ити дьиэни дьэ атыыга баран. Онуттан ол эмиэ ыллын даҕаны ол көллүргээн атылааһын буолбатах, эмиэ мэһэйдэр бааллар этэ, ол иһин атылыы сатаабыттара. Онон оттон мин Оттон Сорох ол деловой оборот мэһэйдэрин игин манна ааҕас эфиргэ кэпсээн буолбат. Оннук. Иккиһинэн, үсүһүнэн буоллаҕына, отол төһө эмэ ханнык эрэ кистэлэҥҥин арыйан кэпсээбитин иһин этиллибэт моменнар эмиэ баар булахтара диир. Сүнньүн кэпсээтим сөп уонна буоллаҕына туох диэн итиннэ көрбүтүм. Кэпсээтини этиллибэт ини. Уопсайынан буоллаҕына ити икки дьиэлэр кармаларынан бэрт дьаһыыларын таһынан бу дьиэлэр саҥа тутууларга тураллар уонна үрдүк сыаналаахтара эмиэ хайыыр эбит этэ. Онон үрдүк сыанаҕа атыыга барара эмиэ ыарахан. Аны киһи ыараханнык ылбыт киһи өссө кредит төлүүр, ол аата өссө дэтэн атыылыыр, онтон намыһахха түһэрэр кыаҕа суох, ол аата наһаа улахан проблема. Хайаан да оччоҕо барбатаҕына харчытын халдыҥҥа бырахпыт курдук буолар, ол иһин кыһалҕа буолар, ол абы хомуһуну холбоон диэбиккэ диэри. Оттон Осанан куоракка дьон сахалар уора-көстө көрдөһөннөр атыыга барыахтаах дьиэлэрин оҥотторооччулар улаханнык наһаа улахан особняктар иһин барбаттар ону көрдөһөөччүлэр итинник туох баар наһаа оттон ити эн паспоргын санаан бараммын тугу санаатым эн паспорын сүппүтэ булбатахха тоһуйбутум онон ханнарын кэтэҕин көрбөтөх буоллаҕым дии эрийбэт тэрийбэт ол бэйэтин дьыалата ол гынан баран дьоннор туох диэн эйиин кытта параллельно туох диэн эрийбиттэрэ эн көрдөһүүн хайдах эрэ атын дьоннорго хуобар ыйбыта диэбиккэ диэри биир оройуонтан биир тутаах оройуонтан биир тутаах үлэһит эрийэр уонна этэр электроннай күлүүс диир Иэдээн, ынырык элбэх сумма, ынырык элбэх ответственность, страшный айдаан-куйдаан. Москва проверката хахсын кэлээри турар, булбатыбыт. Отпускаҕа барбыта, аны мин илиибэр тутан хаалбытым сүтэрэн кээстим, наһаа ынырык Эйиэхэ тиийэр кыам булан биэрдэ хабаас диэбиккэ диэри. Эйиэнин курдук, эйиэнин курдук көрбүтүм. Ровно оннук сытар этэ, кини булбатаҕа. Ону буоллаҕына эппитим, чэ, туохтаама диэбитим. Сөп буола булбатах буоллаххына дьиэлээ диэбитим. Только хассын буоллаҕына кыратык хойутаан кэлээр диэбитим. Утуйа түһүөххүн наада диэн. Наһаа сылайбыт этэ. Инньэ гынан настырыанньата түһэн, дэлби утуйан баар хойут баай кэлэн баран эппит сыл сирбэр сытарын булбут этэ электронный күлүүһүн. Уонна хаспыт сиригэр. Ол эбэтэр ол эбэтэр буоллаҕына Туох диэн этээри гынабын? Ити эн ыраах айанныахтаах кэмҥэр пааспарын көстүбэтэх улаат ол айаҥҥа туох эрэ эйиэхэ хоччотуох быһыы-майгы бэйэҕэ кутталлаах тахха эбитэ буолуо, ол иһин харыстыыр аанньалларын күүстээх буоланнар бүөлүү түһэннэр ол түгэх саанын эйиэхэ өй уонна арыйтаран көрдөрбүтэхтэр. Онно буоллаҕа ол дьахтарга олох ол проверка кэлиэр диэри ол күлүүһү ыллараннар булларан биэрбэтэхтэр, хараҕын хаба тыыраннар. Тоҕо диэтэххинэ, туох онно кинилэр хайыахтарын сөп буолуо. Аһары бэлэмнэнэн сыыһа халты туттаннар, туох эрэ төттөрүтүн сыыһа оҥороннор иэдээн-айдаан таххыан сөп эбитэ буолуо. Ол иһин ити эппит көстөр гынан сарсыныгар көстүбүтэ үчүгэй. Сөп. Итинник курдук эмиэ туохтаах э? Аһаан маннык ыйыталлар. Оттон буоллаҕына, ой, аха. Аһа. Дьиэбит, дьиэбит малааһыныгар бу пандемиянан сибээстээн аҕыйах, аҕыйахтыы киһинэн ыҥыраары гынабыт диэннэр. Онно хас ыҥырдахпыт ахсын дьиэбитин алгыыбыт дуо диэн ыйыталлар. Мин санаабар, уопсайынан дьиэ малааһынын дьиэ туппут дьиэни туппут дьоҥҥо аһатыллыахтаах уонна дьиэлээхтэр аймахтарын кытта аһыахтаахтар. Биһиэхэ олох ким эрэ ойох баран эрэрин курдук наһаа элбэх киһини мунньар туохтаахпыт, хаханарга кэлбит бириэмэҕэ бырааһынньыгы батыһар буолан турабыт. Иккиһинэн буоллаҕына, дьиэни дьоҥҥо тэбистэриэм дуо диэн кулуупка иһин оҥороллор, кафешка оҥороллор малааһыны диэбит курдук. Оннук эмиэ хатала буох. Оттон бу пандемияҕа дьону мунньарын хатала буох дии саныыбын. Ол гынан дьиэ малааһыннаныахтаах. Мин санаабар, маай бүтүүтэ айылҕа уһуктуутун кэннэ дьиэн тэлгэһэтигэр оҥорорун салгыҥҥа быдан үчүгэй буолуо. Тэлгэһэҕиттэн алхаан аһатан дьиэн иччитин игин аһатар буоллаҕын дии буруотара таһааран. Аны манна вопрос киирдэ. Зала сноскаҕа барарын көрөҕүн дуо дииллэр куоракка. Зала кэҥэр. Хайдах эппиэттиэхпин баҕарбатым. Итиэн ыйытаатын кытта тоҕо эрэ залах эргэ баайы дьиэлэрэ батараа уу быыһыгар сыталларын көрдүм. Билбэтим тоҕо оннук көстүбүтүн. Үксэ уонна частнай дьиэлэр курдук. Аа, оннук быһыылаахпыт эргэ. Өп, онно маннык диэн ыйыталлар. Эн санааҕар бу коронабыт төһөҕө тохтуой дуу, ийэ тохтуо дуу диэн. Уопсайынан, мин санаабын этиэхпин баҕарбаппын. Туох диэммин оҕо эрдэхпиттэн оттон туспа бэйэм айылҕалаах буоламмын, атын дьонтон уратытык олоробун. Ол аата эһи бүгүҥҥү күн олороҕут, бүгүн киэһэ аһыыбын, өссө туох эрэ. Мин буоллаҕына холобура, чэ бүгүн бу маннык, кэлэр ыйга маннык, эһиил маннык диэн олоробун. Биир сылынан, балтараа сылынан инникитин игин диэбит курдук кырчаабыта ыйынан. Сөп, онно буоллаҕына бу наһаа улахан ыарыы дуу туох эрэ аччыктааһыны кытта эбээстээх аймалхан кэлиэҕин 2018 сыл декабрыгар биллибитэ уже. Ол иһин буоллаҕына 2018 сыл декабрыгар туох уже былыргылыы били биһиги какие 90-е ааспыт дьон буоллахпыт дии аралланнах. Инньэ гынан бурдук, макарон, саахар игин уонунан саҕалаан 18 сылтан бэлэмнэммиппит. Биһи дьиэ кэргэн. Ону дьоҥҥо кэпсээн буоллаҕым холобура. Ону буоллаҕына 19 сыл буолла, ону буоллаҕына туох диибин. Туох даҕаны диэн эппит аймахханың кэлбэтэ, барыта үчүгэй батта диэтэ. Бара кэлэ аны бары ким дьиэ тутар, ким хайыы холото суохтар асылбаттар. Инньэ оҕолор оҕолорбор чэ иннэ биэр, манна биэр, туора маабыс соһон сиэ кээстибит, онтуйбут түрүлээн тиийэн кэллэҕэ дии. Оннук ээ. Запаспытын сиэ кээстибит. Чэ, чэ ничего, эбэн ылыахпыт диэбит. Уонна бокуой булбаккабын уже оннук хайаабатаҕым. Инньэ киһи биллэ-көрдө даҕаны бэлэмнэнэр тэтимин ылыктыы уохтаах диэҕин Аны буоллаҕына 2020 сыл тохсунньу ыйыгар холобура бэйэбэр кытта кутталлаах сыл кэллэ бу сылы туолуубун дуу хайыыбын дуу туох дуу. Наһаа улаханнык ыалдьар кутталлаахпын уонна дьоннор кытта ыалдьыһылар диэн санааммыт барбат кэлбэт гына оостон Январьга өтөрүнэн көрсүбэтэх аҕам бииргэ төрөөбүттэрин кытта көрсүбүтүм. Төрүөхпүттэн көрбөтөх дьоннорбун уонна оттон балтыларбар чаһыы иһин ылан бэлэхтээбитим уонна туох диэбитим. Билигин барытын бириэмэнэн ааҕан сылдьар буолуоххут, бириэмэ күндү буолуоҕа. Ким чаһыылаах бириэмэтин тутуһан сылдьар инники олоххо выживаемай уонна туох. Оттон ситиһиигэ уонна самосохранениеҕа таххыа диэммин үс чаһыыны ылан балтыларбар бэлэхтээбитим уонна оттоннук буоллаҕа дии. Ол диэн Валикка бэлэхтээбитим, онтугайым буоллаҕына бу суттарга да ол карантин биллэриллибитэ. Сөп. Оттон бу карантиммыт буоллаҕына туох диэн хайыахпын баҕарабын. Биир киһи ыалдьыбытыгар туох барааммытын батын саптан баран суоххан анныгар сыппыппыт. Элбэх тыһыынча киһи ыалдьыбытыгар түөспүтүгэр силлии-силлии халлааҥҥа табахтаан буруолуу-буруолуу сүүрэ сылдьабыт туох да буолбатаҕын курдук сыбаайба бөҕө буолар, бырааһынньык бөҕө буолар. Ол аата буоллаҕына туох диэн дьон сэрэҕин сүтэрэн өссө эбии кутталлаах быһыыга-майгыга киирэн өссө эбии өлүү-сүтүү таххар кутталлаах этэ. Тоҕо диэтэххэ, бастаан наһаа түргэнник наһаа элбэх киһини сутуйан ылан испитэ. Ол эрэн атын дойдулар опыттарыттан көрөн үөрэтэн бараннар ити кэтэһэ-кэтэһэ кыра-кыралаан бобууларын арыйан биэрбиттэрэ дьоннорго уопсай иммунитет үөскээтэ. Ону таһынан прививка баар буолла. Ол иһин буоллаҕына, кэм билигин хастын өйүүн хайдах доруобуйалаах ыйдаргар эрэллээх буоллун. Ол гынан баран биһиэхэ сахаларга барыбытыгар сэрэтии баар. Биһиги бары тымныыга сылдьарга ким ангиналаах, ким пневмониялаах, бронхиттаах оннук дьон эрэниэхтээхпит ол барыбытыгар баар. Оттон киһи өлүүтүн ахсаана мин санаабар урукку дьыллартан оттон высокосный сыл бэйэтин былаанын куһаҕан дьылларга курдук оттон толорон барда гынан баран куһаҕаны анализтыахпын баҕарбаппын гынан баран аһары куоһарбата диэхпин баҕарабын уонна билиҥҥи туругунан буоллаҕына араас куһаҕаны оттон городских этих кэпсииллэр легенда курдук ону буоллаҕына оттон манна кэпсиэхпин баҕарбаппын таһырдьа пачканан киһи муолга баппакка саталлар дьэ оннук суох син биир туох бастатан туран киһи тулуйар ыарыыта эбит диэн көрдүм нормальнай иммунитеттаах дьоҥҥо үксэ улахан ыарыылардаах киһиэхэ хаамай кэбирэх илгинэн киирэн онон ордук кэһэтэн эбии онно ол тыҥаҕын сиэн онон хайыыр эбит. Онтон арыгылаабат, табахтаабат, чэгиэн олоҕунан олорор уонна оттон улахан хроническай ыарыыҥ суох буоллаҕына чэпчэкитик эмиэ ааҕыныаххын сөп. Онон оттон онуоха-маныаха диэри бүгүн оттон барытын арыйбыттарын кэннэ маассабай оннук туох даҕаны таххыбата уонна пока туох даҕаны мин өссө биир оннук кээмэйдээх хамсык ыарыы кэлиэ диэн көрбөппүн. Пока миэхэ оннук көстүбэт. Барыта этэҥҥэ буолуо диэн көрөбүн уонна оттон бэйэм холобура түүрдүнэн көрүөм эбитэ дуу, сэрэниэм эбитэ буолуо дуу, ити холобура 19 сылга куттаммытым курдук, 20 сылга январь ыйга дьиксиммитим курдук. Оннук билигин оттон ааһан эрэр, онно тоҕо эрэ оннук туохпар мин суолбар ииспэр киирэннэр оннук туохтар көстө сатаабаттар информация. Бэйэм да үүрэ сатыыбын, ол гынан син биир баҕарбатар, баҕар баҕарыма аҕала-аҕала сыбыы турааччылар көрдөрүөхтэрин баҕардахтарына. Онон буоллаҕына маассабай бу ыарыы түмүгүнэн син биир ыалдьан баран остаточнайдаах хаалбыт дьон син биир өр кэмҥэ ыалдьаллара буолуо, ол түмүгүнэн оттон ким үтүөрэр, ким үтүөрбэт арааһынай син биир обычнай массовай инфекция түмүгүнэн буоларын курдук оттон параллельно үс хас сыл барыаҕа буолуо кыра-кыралаан хаптайыар диэри. Ону мин санаабар бу кэмҥэ биһи бары сэрэниэхпитин наада атын аһаҕас дойдуларга наһаа сылдьыбакка билигин дэлби дьаҥнаан хамсык ыарыыга ылларан ыалдьыбыт дьон иммунитета түспүт кэмигэр баран өссө кыракый эмэ ханнык эрэ биллибэт ыарыыны Хабан аҕаллахха, ону иитэн улаатыннаран таһааран тарҕатыахха сөп. Ол иһин билигин маассабай, мин санаабар, өссө хайдах эрэ ити карантины кыратык биир балтараа ый тарҕаныах кэмигэр бу сааһыры хаптатан ылаллара эбитэ буоллар, карантиҥҥа олордоннор, ол улахан көмө буолуо этэ дьоннорго. Уоннаттан мин санаабар туох дии саныыбын, саха дьоно сүрдээх компактнай эбиппит. Как трое из коробочки диэбиккэ диэри. Олорун диэтэхтэн оттон олоробут, оттон ким бэйдиэ эбэтэр өлүү илэчиискэлэр ырыттахтара ким биир. Дьиэҕэ олорун диир бары олоробут, оттон үксэ оннук олоробут. Уонна ол наһаа деятельнэйбит, бары дьиэҕэ олорон эрэ дьиэ иһэ бэйэтэ ыалар хаама сылдьар хонтуора диэбит курдук. Бары дистанционно үөрэнэ, үлэлии үөрэнэллэр. Уонна биллэн туран бары үөрэҕи иҥин өрө туппут дьон буоламмыт чуҥкуйбатыбыт, оннук буорайбыт иһин киһи диэн улаханнык суох. Үөрэх халҕана турар, олох бара турар уонна оҕолор үрдүк үөрэххэ эмиэ үөрэнэллэр. Барыта программатынан, торумунан буола турар. Маннык боппуруоһу ыйыталлар. Билигин көрбүөччү наһаа элбээтэ уонна оттон сороҕо наһаа хаччыга үлүһүйүү курдук диэн. Онно эн санаан диэн ыйытыы баар. Мин санаабын ыйытабын кини Аты мөхпүт диэн мөҕөбүн эрээри онно хомойохпуна. Аһаҕастык критикалаан оттон хаһыакка иһин этээччиппит. Оттон мин туох диэхпин баҕарабын. Ханнык баҕарар профессияҕа үчүгэй куһаҕан үлэһит диэн баар, биллэн турар. Ким хаччы эрэ туһугар үлэлиир, профессиятын кыайбат эрээри или билбэт эрээри диэбит курдук, ким буоллаҕына кыахтаах эрээри хаччыта суох сылдьар диэбит курдук. Көрбүөччүлэрин эмиэ биир курдук оннуктар. Ол гынан баран тэрилтэ эҥин буотах буоллаҕа дии. Мин санаабар туох дии саныыбын. Киһи бэйэтин ис бэрээдэгэ дии саныыбын. Дьон кыһалҕатынан харчы оҥоро сатыыр сатаммат дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, атын дьоннорго көрдөрөн баран, ыксаабыт аххан, олох кыыһырбыт аххан, буорайбыт аххан дьон хас эрэ аймахтарын соһон наһаа ынырыктык дьиэбэр кырдьык кэлээччилэрбит абырааннык буолбут. 180 тыһыынчаҕа көрдөрбүттэр экстрасенска. Туохха көрдөрбүттэрий? Кинилэргэ баайы-дуолу обещайдаабыт. Маннык туолу, инник туолу. Ханна барбытый хаччыларын зарядтата биэрбиттэр. Биир наһаа улахан киһи киһиэхэ кэпсээбэт сиэри таһынан наһаа улахан тэрилтэҕэ үлэһиттэрэ түмсэннэр дьахталлар үчүгэй баайы өйдөөх баҕайы үлэһиттэр үрдүк үөрэхтээхтэр уонна хайдах ол хаччыны халгынынан көтүтэн аҕалаабыттара итэҕэйбиттэрэ баар ээ туох оҕуруут сиртэн кэлбит ангел диэн дьахтар ол дьиэтигэр харчы дьэн биэрэллэр, кини онно тыыран зарядтыыр үһү, ол зарядтаан баран ракета кутуо харчы олорон көрдөҕө дии. Ону миигин кэлэн көмөлөс хайан. Оттон биллэр буоллаҕа дии. Киһи үбү харчыны оҥорор буоллаҕына, мин санаабар туох бэйэтэ үлэлээн оҥоруохтаах барытын үөрэнэн бэйэтин билиитинэн, илиитинэн, атаҕынан, төбөтүнэн толкуйдаан тутан хабар. Онтон кыаҕын кыайбат, үлэлиирин таһынан тугун эрэ суолун арыллан испэт, өссө туох эрэ кэлиэхтээх харчыгын ким эрэ уоран сиэбит, эбэтэр өссө туох эрэ государственнай программан суола арыллыаҕын ханнык эрэ атын дьоннор программанан быһа түспүттэр. Чэ, итинниккэ көмөлөһүннэрэн суолу-ииһи ап-хомуһун холбоон уларытан биэриэххэ сөп буоллаҕа дии. Ол гынан криминальнай характердаах итинник көрөр-истэр дьону албынныыр дьон элбээтилэр. Биһиэхэ уопсайынан өссө да элбэхтэрэ дии саныыбын, ол иһин улаханнык эһиги бэйэҕит сэҥээрэҕит, ол иһин кинилэр тэллэй курдук элбии тураллар. Өйдүүгүт да Тааттаҕа табунаами кэлэллэр этэ лихие 90-е. Цыганнар курдук бастаан цыганнар кэлэн ааһаллар, кожа кууркатын ыллар, онтон эмчиттэр кэлэн ааһаллар, Дьэ онно ким туга ыалдьыбыта хараҕынан биэс эпэрээссийэ оҥорор дьахтар диэн иин араһан дьон бата кэлэн бараллар диэн. Оттон кырдьык ханна ханна буолбутай ытык ыалга оннук буолбута ээ. Ону Уус Таатта улахан баатыгар ыалдьа сытар ыаллар ийэлэрин аҕалбыттар этэ олох транспортабельнай ыарыһах дьахтары. Ол аҕала хараҕынан ол эпэрээссийэлиир дьахтарга көрдөрбүттэр. Нэһиилэ өйөнөн турар этэ олох. Аһыммытым аҕай уонна олох Харахпын быйаҥ антаххан барбытым, онтон ыла почти чугаһаабаппын. Инник хаама сылдьан наһаа хайалар олортон илэ кимнээхтэр төрүт бэйэтэ компанияны. Билигин манна туох диэн биирдиилээн инник дьоннору таһынан буллаҕына туох игин араас оттон WhatsApp группалаахтар Наречие Лена диэн ааттаах игин арааһынай уопсайынан сыалай синдикат курдук элбэхтик. Только мин онно ханна да киирбэппин, кинилэр миигин сөбүлээбэттэр. Аны үрдүлэринэн көрөр буоламмын дуу, хайдах үрдүлэригэр олорор буоламмын дуу. Эдьиий да дуораҕа лиэзи гымматтар, миэхэ да лиэзи гымматтар, но анныбытыгар элбэх баҕайылар. Ону мин санаабар, төһөлөөҕүт сэҥээрэҥҥит, интириэһиргээн биһиэхэ сахаларга түөтэлэргэ биир туох баар кыргыттарга куһаҕан привычка. Бииртэн биир любопытство диэн баар, порог. Бииртэн биир киһиэхэ баран атын-атыннык ыйытан көрүү иһин араһынай тиэхэлэнии. Итинник гынан инник дьону бэйэҕит иитэн таһаараҕыт. Ол иһин кими иитэн таһаарбыккыный ол киһиэхэ эппиэттээх бэйэҕит буолаҕыт алгыннарбыккытыгар. Онно маннык диэн ыйыталлар. Телефонун биэриэн сөп дуо дииллэр, онно телефонунан бэйэтигэр тахха сылдьыахха сөп дуо дииллэр эйиэхэ. Ох, телефоммун биэрбэппин, телефонунан таххыбаккыт. Улахан наадалаах эбэтэр улаханнык бэйэҕит көрдөрөн серьезный вопростаах иһин буоллаххытына таххаргытыгар көрдөһөбүт. Тоҕо диэтэххитинэ, мин бэйэм оттон ол ити кэпсэммит дьон курдук дьону кэрийэн игин ол харчы хомуйан көрбөппүн игин. Бэйэм туспа социальнай эйгэҕэ эргиэбин, үлэлээхпин уонна атын регионнарынан айанныы сылдьан үлэлиибин. Үксүн массыына ыытабын. Серьезный боппуруоһа суох ыраах байыттан эрийэн таххан бириэмэни ыллар, хатаммата буолуо уонна хатан бириэмэнэн түбэһиннэрэн баҕардахпына да эппиэттээбиэхпин эмиэ сөп. Үксүн сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри занята сылдьабын, үлэлиибин. Бэйэм үлэбинэн үлэлиибин, уонна оттон саха дьахтарын быһыытынан оҕо-уруу кыра оҕолоохпун, сиэннэрдээхпин иһин. Онон саха дьахтарын олоҕун эргииригэр күн курдук эргийэ сылдьабын тула. Онон буоллаҕына, наһаа наадалаах дьоннор син биир оттон көрдөөн булан таххаллар. Онон наадалаах диэтэхпинэ оттон син биир көрөбүн. Только быстах кыра наадалаахтар оттон мэнээх оттон таххалкытыгар көрдөһөбүн уонна оттон этэҥҥэ бары дьоллоохтук аймаммакка олорун. Бу пандемия ааһыаҕа. Хаһан даҕаны букатын кэлбит ыарыы сэрии диэн суох. Барыта билигин олорбукка курдук буолбакка эрээри өссө сайдан дистанционно билигин интернеккэ улаханнык төбөлөөхтүк ылсан ырыттаххытына киһи өссө сайдыаҕа. Бу саҥа олохпут бастакы үктэлэ буолар. Бу дьоннор ханыыларынан бу дистанционно бу маннык олорон туохха киирдибит, онон бу пандемия бүттэ суох буолуо дии саныыбын. Суох. Бу саҥа олох форматын биир көрүҥэ буолар бу дистанционнайдар халхыы баар буолуохтара. Ол иһин үксэ компьютерынан сэбилэнин уонна ким үөрэҕэ суох үөрэнин. Оннуттан биллэн туран бэйэҕитин харыстанып, кытаатан бэйэ-бэйэҕитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһан, ыарахан тыллары этимээн, санаарҕаабат буолуун уонна кытаанах ис туруктанын уонна бары этэҥҥэ буолун. Дом, Барыба. дом, дом. Барыба. Мария Дмитриевна эмиэ эйиэхэ улахан махтал. Бу дьэ 2 чаас курдук үрдээх үчүгэй кэпсэтии буолла. Ыйытыыларга үксүгэр эппиэти ыллыбыт барытыгар даҕаны. Оннуттан бу эйиэхэ эмиэ үрдээх түбүктээх уонна ыарахан дьахтар ылсыбат да үлэтэ диэххэ сөп курдук мин бэйэм санаабынан. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт, дьиэ кэргэҥҥэр тула дьоҥҥор бары үчүгэйи, чэгиэн буол, онуттан аны тыыннаахтык көрсүһүөхпүт диэн баҕа санаалаахпыт. Бэйэм Оттон манна этэҥҥэ дойдубар барыта кэтэн. халаллар иһиэҕэ буоллаҕа дии. Оннук уонна миигиттэн телефон ыйыталлар, онно мин хайыыбыный? Отон биэрэн ис бэйэлэри быһаарсыахтара наһаа баҕарар буоллахтара. Туох диэн тыыннаахтыы көрсүөхпүт диэн буолбата буолуо. Туох диэн эриэттэн дьон? Сирэй Сирэй көрсүү. Сэриигэ баран эрэр дьон курдук тыыннаахпыт. Кыдьыктааны. Сирэй көрсүөхпүт диэн. Ырыатын холбоон кэҥиир. Манна билигин Барыгытыгар бу бүгүҥҥү кыттыбыт дьоммутугар үтүөнү баҕарабыт уонна билигин наһаа үчүгэй иэйиилэр диэн ырыаны истиэхэйин. Араарбатын ини Мария, истэҕин? Истэбин. Бу ырыанан түмүктүүбүт бүгүҥҥү тэрээһиммитин. А? А то бу көрдүү аты турабын. Ааһа иһиттэ ээ хайаата инники эппиппин дииллээбитэ. Ээ Мария Дмитриевна истэҕин да? Аа, наһаа үчүгэй ырыа дии. Бу ырыа дьэ элбэхтэ НБК-ҕа кэлээччи дии. Бүгүҥҥү биэриибитин иилээн-саҕалаан ыытта ааҕар саала библиотекара Светлана Семеновна Игнатьева. Бары кыттыбыт дьоҥҥо махталбытын тиэрдэбит. Инстаграм быһа эфирнэҥи көрбүт бары дьоммутугар барҕа махтал буолуохтун. Манан бүгүҥҥү көрсүһүүбүт түмүктэнэр, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.